أعتقد بأن زمن الحوار قد انتهى. من الخطأ الآن أن نقول بأن هناك حوار، أو من الخطأ أن ندعي بأنه يمكن التحاور مع نظام فعل ما فعل ولا زال مصر على تدمير المجتمع بكل أشكاله وبكل الطرائق والوسائل التي يمتلكها. ممكن أن نتكلم الآن عن قضية أخرى. الآن أصبحت المسألة في إيجاد طريقة للتفاوض لتأمين آلية محددة، آلية سلمية للانتقال السلطة إلى الحراك أو إلى من يمثل هذا الحراك بشكل هادئ، بشكل ديمقراطي. ننهي هذه المأساة، ننهي ما يحصل، ننقذ هذا المجتمع، ننقذ هذا التكوين أو هذا الكيان السوري، هذا الوطن الذي يهمنا بالدرجة الأولى. الآن انتهى زمن الحوار، بدأ زمن التفاوض للانتقال إلى بديل ديمقراطي تعددي مدني للسلطة القائمة. السلطة فشلت في إيجاد أي أرضية لها، فقدت الشرعية الشعبية، فقدت الشرعية السياسية، فقدت المشروعية القانونية، وهي أصلا لا تمتلكها لأنها بالأساس نتاج انقلاب عسكري جاء في نعم هذه بروفا، سنبشر القاتل بالقتل ولا مصير له إلا القتل. نعم هي رسالة نرسلها من هنا، من قامشلي، من بلد التآخي، من بلد الوحدة الوطنية بالكرد والعرب والآشور، ننشرها إلى قادم الشعب السوري. نعم إن دم شباب سوريا لن يروح هدرا، لن ندعك يا بشار الأسد تسلم بما فعلت، فالمستقبل قادم وهو لنا. نحن لا نريد فقط اسقاط الرئيس، بل نريد محاكمة الرئيس على ما فعل. نحن نريد محاكمة كل القتلة، كل المجرمين الذين أبوا إلا أن يلوغوا بالدم السوري وبدم شباب سوريا. ونقول لكل المعتقلين، لكل شبابنا المعتقلين، ابصقوا في وجه جلاديكم فالمستقبل لنا. لن يثنينا جلاد ولن يثنينا قاتل عن مطلبنا في سوريا مدنية، سوريا تعددية، سوريا لكل السوريين، سوريا كما نريد دخول ولا شيء آخر. فلنحيي معا كل المدن السورية المحاصرة، من درعا إلى حلب، إلى هنا، إلى اللاذقية، إلى حمص وحماة. فلنحيي كل الشباب السوري ولنقول لهم تحيا سوريا ويسقط بشار الأسد. بلكي دكارن ما ببن، بلكي دكارن ما تاخذ زندانا، بس تهرو هر نكارن بينا ما مجينا ولاتنا آزاديا ما تجاري نكارن بقرن. از دخوازم سپاسیەک ji dil ji hevalê xwe، ji hevalê xwe yê rêzan û hevalê dî yê û bi rastî gor berpirsyariyê bûn. Dikarîbûn tiştî bikin, min nikarîbû ez bikim. Ez pirsa dilê xwe û evîna xwe. Berbaş temaşevanên hêja û delal, xêrhatina we dikin xelekeke nû ji diyaloga taybet. Mêvanê me îro mamoste Rêzan Şêxmûs, sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûrî. Em lêborînê dixwazin reklamê de hinek şaşitî çêbû di nav de, ya herî derist Şepêla Pêşeroja Kurdistan. Em ê di vê xelekê de hin mijarên guftugo bikin ser diyaloga Kurdî, tiştên nû di vê ser vê diyalogê çêbû, her wiha ser helwesta ene kesê ji îtîlafê piştî daxuyayînên nû yê Nasr Herîrî, her wiha yê Doktor Abdulhekim Bişar û hinek pirsên dî temaşevana û pirsê me jî hene, em ê tê de diyalogê bikin. Pêşî em dest bi diyalogê bikin mamoste Rêzan re. Dixwazim bêjim navê civaka sivîl Kurd li Ewropa û her wiha civakên sivîlê hevbeş bi me re em sersaxiyê ji malbata şehîd Emîn Îsa re dixwazin, bi taybet mamoste Bişar Îsa, her wiha bi hedekesê û aneksê tevayî. Em weke civakên sivîl em van kar û tawanên bovane em şermezar dikin û em hêvîn e ku ev tişt bisekinin zûtirin dem de û rêveberiya xweser weke sînorek deynê ji van tişta re ku Kurd tenê bûne armanc û gelek tiştên ne ser rêz têne kirin di heqê miletê Kurd. Weke hebûna wî û tunebûna wî di holê de em hêvîdar in zûtirin dem de ev kesên berpirs û kesên ev tawan kirî werine cezakirin û bi şeklekî elenî pêşiya xelkê te de bi çekî baweriya mayî jî vê rêveberiyê ew jî têk neçî. Em hêvîdar in dîsa ku zûtirîn dem de hemû zelal bê civaka kurdî re, em dîsa sersaxiyê ji tevayiya re dixwazin û dîsa niha me şehîd Mişel Temo dît, em dîsa jî sersaxiyê ji we weke şepêla pêşeroja Sûrî dixwazin û dilovaniya Xwedê ser giyanê şehîda teva bê û dîsa sersaxiyê ji we re dixwazin. Destpêkê de mamoste Rêzan weke Şepêla Pêşeroja Kurdistan em jî civaka sivîl xêrhatine te dikin û em gelekî kêfxweş in ku tu îro beşdarî civîna me yî. Tu bi xêr hatî. Gelek spas, ez mêvanê we ma, ez li cem we ma û ez spasiya we dikim ku ew derfet we da me ku em pev re karibin têkiliya bikin. Bi rastî li cem min roja şehnaziyê ye ku em pev re vê diyalogê bikin, em vê danûstandinê bikin, ji xwe re civatekê em girêdin, em karibin pev re helwestê xwe zelal bikin li gor tiştê ku îro diqewimê li Sûrî bi tevayî de li Kurdistana Sûrî. Bi rastî ez jî wek we sersaxiyê ji miletê Kurd bi tevayî re dixwazim û sersaxî ji malbata şehîd Emîn Îsa re dixwazim. Bêguman ev tawanek gelek gelek mezin e û ev tawan berê di civaka Kurdî de çênebûye bi rastî jî kê. Lê em çawa bikin gelek cara yanî em PYD em em gelek em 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 hînî gelek tişta kirina yanî ev ne cara ewila û wê ez bawer nakim jî belkî cara xwezî cara dawî bê em hêvî dikin gi ev tawan werine rawestandin û miletê me bi aramîkê bijî di welatê xwe de bêguman yanî ev tiştê ku di welatê me de çêdibe bes e yanî ev eziyet û zor ev deh sal Yanî nîvê miletê me penaber bûa, nîvê wê rojên zehmet derbas dike. Ez hêvî dikim ke yanî ew êdî aramî ji ware gereke, êdî xweşî jê re gereke. Miletê me ne stêle bi rastî, miletê me yanî aşiqê azadiyê ye, aşiqê aramiyê ye, aşiqê ku li mala xwe rûnê û bi rehetî bijî. Ji ber vê jî yanî hêviya me ew e ku yanî ev tawan werine rawestandin û ew kesê ku ev tawan kirine werine cizakirin û diyar bibe. Ez bawer dikim yanî ev tawana ha da xuyanîkirin çiqasî miletê Kurd hişyar e ji hemû tawana re, çiqasî hişyar e ji hemû tiştê ku îro li Kurdistana Sûrî çêdibe ne bi tenê ji bo tawana Şehîd Emîn Îsa hemû tawanê ku îro dibe heke li Efrînê bê, li Serêkaniyê bê, li hemû bajar û bajarokê Sûrî bin, çi tawan werê qewimandin ez bawer dikim xelk jê re hişyar bûne, Ewropî, Emrîkî hişyar in. Yanî ev yanî ev ragihandina ku Emrîka û pey wê re jî Yanî dewletên Ewropî dan ji bo keşifkirina, diyarkirina kesê ku ev kuştina hayî bi ecêb kirin. Yanî wê ez bawer dikim bandorek wê baş bidê di pêşerojê de, hêviya wê wê pêşerojê ne. Û ez jî kê bi navê xwe û navê Şepêla Pêşerojî Kurdistan Sûriya ez civaka sivîl ya Ewropa nexasim komîta wê ragihandinê ez spas dikim ku ev derfet da me ku em pev re bi zelalî em karibin nerînê xwe, helwestê xwe ji we re diyar bikin. Spas ji bo we û ez jî bi xêrhata we dikim û spas ji bo temaşevanên hêja yê ku îro li me guhdar dikin û hêviya şeveke xweş û geş bê ji me hemû karin. Spas, zor spas mamoste Rêzan. Em jî hêvîdar in şeveke feyde tê de hebe û em jî hêvîdar in zûtirîn dem de Kurd bigihne armancê xwe û daxwazê xwe hebûna siyasetmedarê weke te her tevayiya Tevgera Kurdî. Mamosta Rêzan, bi rastî ev bûyera çêbûyî min dixwest destpêkê de ew kin ji ber em kevine mijara wê de ev beriya her diyaroka Kurdî dest pê bike em dibînin ku tiştek tê holê ku ev diyalog têk herê yanî bisekinê yanî demekî dî biejlê ji bo çi yanî her nêzîkbûne her diyalogekî ev tişanê çêdibe tiştekî tê holê Di aliyê dî nakokîk çêbê, danûstandin çêbê, xeyd çêbê, tiştin çi dilmayî çêbê, bêhtir dûrbûn çêbê. Tu çawa dibînî vê çiyê? Û heye an tune? Bi rastî ez nizanim yanî ez hêvî dikim. Ez wextê ez hêviyê dibêjim, ez dibêjim xwezî yanî ev tawana ha. Ne tawanek siyasî bê. Ez hêvî dikim ti name li pey vê tawanê tune bin. Bi tenê ew kesê ku ev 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 tawana hay mezin kirin, ev yanî qibheta mezin kirin, em hêvî dikin kesayetî bê, ne menhecî bê, ne biryar bê ji ji serkirdê Serkirdê PYD'ê bin. Em hêvî dikin xwezî yanî em hêvî dikin ew ne ti bandorê neke li diyaloga kurdî ya ku îro miletê kurd û miletê kurdistanî bi tevayî li yanî hêviya wa hêviya wa ew e ku di demeke nêzîk de ev nakê bi dawî werê û bigihina rêkeftekê ew rêkeft bikeve xizmeta miletê Kurd de. Yanî bi rastî ez nizanim yanî ez bibêjim çi lê ez vê dixwazim bibêjim bi rastî hek name bê wê bandora wê gelek gelek xerab bê wê na wê ew tiştê ku bibê wê nekeve xizmeta miletê Kurd de û wê kes jî kê jê sûde negirê yanî ez bawer nakim bercewendiyê kesekî tê de hebê. Bi tenê bercewendiyê dijminê miletê Kurd in, bi tenê bercewendiyê van rejîmê ku îro bi çavnêrî rewşa me na, naxwazin ev diyalog bi ser kevê. Ez bawer dikim yanî ew kesê ku ev tawan kirî wê hebin jî kê yê ku gelek hebin ku bixwazin yanî tim û tim tekelê vê diyalogê rawestênin, bixwazin dara têxine tekelê diyalogê de. Lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî hêviya me em berdewam bin û em mê berdewam bikin heta ji me werê jî kê em ê berdewam bikin di karê xwe bi serkeftina vê diyalogê ji ber em dibînin bi rastî jî kê di encamê de wê bikeve xizmeta miletê Kurd de, wê bikeve xizmeta aramiya Kurdistana Sûrî de, wê bikeve xizmeta aramiya Sûrî bi tevayî de. Ji ber bi rastî jî kê yanî hêviya xelkê gelek gelek di vê di vê diyalogê de heye û ew lê dimeyzênin yanî çavnêrin yanî ino ev diyalog bi ser kevê nema kes qebûl dike nema kes karê va nakokiya îdî qebûl bike. Ji ber bi rastî zehmetî gelek zehmetiyê dibînin. Lê cardî ez vê dibêjim, ez dibêjim yanî hêviya me ew e ge heta niha yanî heta vê kêlîka ku em tê de bi rastî ti name derneketina, ti name ji Qesedê derneketina, ti name ji PYDê derneketina, ji wan partiyê yenekê derneketina. Ji xwe ev Tiştekî yanî mixabin e, yanî cihê mixabiniyê ye. Tawaneke wisa bi vê vê qemhetê çê bibe heta niha ev partî yanî helwesta xwe diyar nekin tiştekî gelek gelek ne baş e bi rastî. Lê hêviya me ew e yanî ew daxuyaniya gi derketî ji rêveberiya xweser ez nizanim ji kûja komîtê ji wa komîtê wa ye lê bi rastî jî kê ew daxuyanî nekete xizmeta yanî ez bawer dikim daxuyanî ji qebhetê xerabtir bû bi rastî yanî ew tebrîr bû ji kuştinê re ez bawer dikim xwezî ne bi wî rengî derkeve û bi xwezî jî kê yanî Qesed û ev partî yanî PYD û partiyê ser PYD de karibin nerîna xwe zelal bikin. Êdî yanî tawaneke weke bi vî rengê henakê nebibe sedem ku bandorek xirab li diyalogê were kirin ji ber bi rastî jî kê heka di dilê wa de tune bê ku ev diyalog derbas bibe lê ma em weke ENKSê weke Encûmena Niştimanî Kurdî li cem ma xiyarek stratîcî ya berdewamkirina Yanî diyalogê ji ber ge em karibin tiştekî ji miletê xwe re bidin, miletê me li benda me ye. Yanî heta kengî ez nizanim em çi dikin lê em dibînin yanî ev diyalog diyalogeke siyasî ye. Nayê wê wateyê ku em di wê diyalogê de em hemû bûne yek û xilas û tiştek nema. Ez hêvî dikim car dî ez hêviya min ew e ne nameke siyasî bê, û metirsîn gelek heye ginamek siyasî bê û bibê bandorek xerab li diyalogê bike. Spas. Em jî hêvîdar in ku ne vi rengî be ji ber tiştên wilo dixwewin carna bine kelem pêşiya vê tiştê. Weke te anî ziman jî ku miletê me ber û hêviya vê diyalogê ye her ku diyalog geleke neqeba me û dijmina de bê ji bo çarenûsa mafê gelê Kurd ne ne em xwe bi xwe diyalogê bikin de em Hevdû razî bikin û çarenûsa me û mafê me têk herê. Ev Belê. xwe ser vê kes kim ji ber ev diyalog rastî dikevê xizmeta me de yan dikevê xizmeta dijminê me de geleke em vî rengî lê meyzîn. Baş e em ê herin ser. Her tiştê nû yê ser vê diyalogê heye mamosta. Weke em bêjin Amerîka ne çi pêşkêş kirine, çi xalên, çi tiştine nû hene ji bo ev diyalog dest pê bike, berdewam bê, bi dawî bibe, çi tiştine nû hene em dixwazin ser vê bisekinin. Fermo. Bi rastî em hemû dizanin yanî ev demek belkî zêdeyî belkî şeş heyve heye ev diyalog hatiye rawestandin û ew rawestandina wê em hemû dizanin sedema wê jî çi bû ji ber ew hinek ew êrîşê li ser bîroyê Encûmena Niştimanî Kurdî yan jî kê ew tesrîhatê ku hatin dan ew tesrîhatê yê ku yanî hemû jî nedikete xizmeta yanî kelem li pêşiya diyalogê çêdikirin. Yanî hêviya me hingî di wî wextî de jî kê Encûmena Niştimanî Kurdî bangek şiyande ji Emrîka re û ji wa re got ku em hêvî dikin ku win win wek kesin yanî yê ku îro win Yanî xwedî helwest in di vê diyalogê de, win xwedî nerîn, xwedî proje ne ku ev diyalog bi ser kevê. Hêviya me ew e ku em karibin ev diyalog berdewam bibe, xurt bibe, geş bibe. Nema hema em tim em bibînin yanî binpêkirin werne kirin û ew tiştê ha her carekî em vegerina wê murebbeê ewil di danûstandinê de. Hêviya me ew e ku em diyalog dest pê bibe, êdî bes e yanî ew zehmetî bikevine pêşiya diyalogê de. Di wê demê de bi rastî demeke baş rawestandin çêbû. Di dema yanî ev berî şuxulê mehekê cardî hinekî yanî ew xeta germ dest pê bû û hêvîn xurt çêbûn ku ew danûstandin dest pê bibe bi geşeke xurttir. Yanî di civat çêbûn, civata ku sefîrê Emrîkî bi Encûmena Niştimanî Kurdî re rûnişt û vê dawiyê jî namek şiyande ji wa re û ji wa re got jî kê ew nama wa ya ku we ji me re şiyandibû ji bo mesela berdewamkirina diyalogê em pê re ne. Hêviya me ew e ku demek nêzîk ew diyalog dest pê bibe û em weke Emrîka em xwe dibînin piştgêr ji di vê diyalogê re û em û hemû yanî hemû tiştê kelemê ku diketine pêşiya berdewamkirina diyalogê de em ê karibin çareserîkê jê re bibînin û di wê namê de jî diyar e yanî diyar kirin û divê te dît wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji wa re gelkî giring e wextek werê nîşankirin ke ev diyalog bi serî bibe yanî nema çêdibe hema tim û tim em diyalogê bikin bê wext bê sînor yanî ev jî kê bi rastî gelkî giring e. Bi rastî yanî tişta gi tê de hebû tiştên yanî yanî zîgnalin zîgnalin gelek bi rehnî ji me re hatin ji Emrîka ji bo berdewamkirina vê diyalogê û em dizanin yanî pey wê re ev civata gi çêbûyî di navbera Yanî serokê Emrîkî û û Rûsî û serokê Emrîkî û Erdogan wana yanî Biden û Putin û Biden û û Erdogan di wê demê de nûnerê Emrîka yê ku li Rojavayê Kurdistanê divabû wan civata hazir bibe û îro li Emrîka ye hêviya me yanî ew na vegerê ew diyalog cardî dest pê bibe û bi bi rengekî wek hatiye plankirin. Yanî cardî ez dibêjim yê me weke Encûmena Niştimanî Kurdî destê me vekiriye ku ew diyalog dest pê bibe û em karibin bi dawî bikin yanî bi rêkeftineke bikeve xizmeta miletê Kurd bi tevayî de. Ji ber bi rastî ne bi tenê yanî îro Emrêkî piştgêriya vê diyalogê dikin, Ewropî piştgêriya wê dikin, Partiyê Kurdistanî bi tevayî piştgêriya vê diyalogê dikin. Ji ber em dizanin yanî ev dalog ev diyalog di encamê de Wê karibê tiştekî yanî tiştekî baş ji miletê me re bidê nasîn, bidê xuyanîkirin û ev jî kê gelek baş e bi rastî. Ji ber yanî em bixwazin em nexwazin yanî wê gelek zehmetî di pêşiya me de hebin. Em zanin ge îro em ne wek hev difikirin, em dizanin her yekî ji me bi rengekî li projek wî heye, her yekî ji me bi rengekî difikirê çilo yanî siyaseta xwe bimeşênê. Em dizanin yanî îro Encûmena Niştimanî Kurdî siyaseta wê. Diyar e yanî em xwe dibînin parçek ji projeyê netewî kurdî got yanî mebesta me jê bi tenê xizmeta miletê kurd e, ecindê me tiştek nînin, ecindê me ku em karibin yanî piştî deh sala ji vê şoreşê, piştî deh sala ji zulm û zor û wêrankirinê û kuştinê û xerabûnê em hêvî dikin yanî rehetiyê em bidine miletê xwe. Ji ber em dizanin jî kê yanî Ge ev diyalog neşê sêrî û ev yanî wê bandorek gelek xerab ji me hemû kare hebe, ne bi tenê yanî miletê Kurd, heta herêma Kurdî, heta herêma herêmên wê bandorek xwe li Sûriya bi tevayî bike. Ji ber em dizanin yanî bi encama diyalogê weke projeyê siyasî yê ku di vê diyalogê derketî ew di encamê de xizmet ji Sûriya bi tevayî re dike, ne dijî kesekî ne ev diyalog yanî di encamê de wê yanî dest vekirî bê heta ji dewletê cîran re ku em karibin pev re alîkar bin aramiyê di herêmê de ava bikin, ne hema bi tenê em bibine sedemek ji ji astenga û ji ji xerakirina herêmê re. Spas mamoste bi rastî heva temaşevan mamoste Ebdilbaqî Yûsif dibêje Em ber bendê vê diyalogê em pîr bûn, em westihan, heta kengî em ê ber bendê wê bin. Bi rastî tevayiya gelê Kurd bawer im bi vî rengî ne. Yanî çarenûsa me, pêşeroja me ser vê diyalogê gelo sekiniye. Kî bûye kelem, kî disekinênê, doza me, pêşeroja me ketiye destê kesa de, destê partiyana de, bo çi yanî gereke ne bi vî rengî be. Û her û her taliyê milet ê qebûl neke ku Mesîrî wî an pêşeroja wî ne diyar be yan destê hineka ne xem xem be ji we re ku ev diyalog ser bikeve yanî pêşeroja we giring be ji we re. Kak Mistefa Kak Mistefa bawer bike ez dixwazim vê bibêjim yanî em dundrê Encûmena Niştûmanî Kurdî de em bi dilekî vekirî û bi dilekî germ em têne vê diyalogê. Na yanî bahweriya ma heye no em dizanin yanî di encama diyalogê de em ê karibin tiştekî ji miletê xwe re bidin. Ji ber vê em yanî em pê gelek tişta dikin. Yanî em dizanin yanî em çiqasî di siyasetê de dûrî hev in. Çiqasî astengî di nav me û PYD'ê de hene. Çiqasî PYD yanî çiqasî yanî tawan kirina çiqasî karin kirine di hundirê Kurdistana Sûrî de yanî em wextê gava em li hevdû vegerin û em hevdû teqyîm bikin wê yanî tiştekî ne baş bê bi rastî jî kê. Lê ma em pêl hemû tiştî dikin Hêviya me ew e ku em karibin xizmetekê ji miletê xwe re bikin. Yanî bi erebî dibêjin ew kesê ku îro muterebbis bi me gelek in. Rejîma Tirk in, gelek ji opozisyonê ne, gelek ji wan kesê ku em nav wa de dijîn ew pêkhatiyê hana. Yanî hemû jî ke çavnêr in li me û em dizanin wê ne tiştekî xêrê ji me re bixwazin. Ji bo vê jî kê yanî em pêl hemû tiştî dikin û em destê xwe vedikin ku em karibin danûstandineke siyasî bi hev re bikin û em bigihine encamekê. Niha wextê gava opozisyona Sûrî diyalogê dike bi rejîma Beşar el Esed re, dizanê çi diyalogê dike. Rejîma Beşar el Esed zêdeyî milyonek kes heta niha ji Sûrî hatiye kuştin. Dizanê yanî 10 milyon penaber bûne rexma wilo tevg û wilo jî kê didimêzî ev diyalog dibê. Yanî em bi xwe em bi diyalogê re ne. Teban wextê ku ez vê nimûnê dibêjim ez ne mecal ne mecalê yanî em muqarenê bikin kî çi kiriye û kê çi nekiriye. Lê em dixwazin vê bibêjin em wek Encûmena Niştûmanî Kurdî em gelkî jî kê dixwazin ku ev diyalog bi ser kevê û ne rokê jî kê ez bawer nakim me ti asteng li pêşiya vê diyalogê çêkirina. Em tim û tim piştgêr in jê re, em tim û tim dixwazin rojekê berî rojekê bi ser kevê. Hêviya me ew e wan hezarê bi hezara pêşmergê me yê yê Rojavayê Kurdistanê vegerine malê xwe. Hêviya me ew e wilqa bi sedê hezara miletê me vegerine malê xwe. Hêviya me ew e ku ew aramî li cem miletê me werê ava kirin. Hêviya me ew e ku em destê me di destê hev de bê, em karibin welatekî nû di Sûrî de ava bikin, her kes karibê cihê xwe tê de bibînê, bi rengekî wek mafê mafê me ye wek kesên Sûrî, wek kesên Kurd em azad bijîn. Yanî em li vêr dixwazin. Lê xuya dike yanî wê bêguman hinek hebin astenga bixine tekelê vê diyalogê de, lê em bi xwe em ê berdewam bin û em ê hemû hewldanê xwe bikin ku bi alîkariya Emrîkiya û Ewropiya yê ku îro hêviyê wan ev diyalog bi ser keve, em jî kê em ê bi hemû renga hewldanê bikin ku ev diyalog bi ser keve. Baş e mamosta Rêzan. Dema em bêjin em bêjin nemûnekî bênin. Kobanê me dît çawa ku alîkî tenê nikarî erdê biparêzê, nikarî xwe hebûna xwe biparêzê. Me dît ku bira bûne yek, bi yek destî, bi yek helwestî serketin û armanca xwe bi cî anîn. Gelo çima ev rihê netewî û ev rihê kurdayetî û biratiyê çênabe ser ser hemû tiştî re ew be, ser hemû nakokiya re ew tiştî neqewa me dereve. Em malekî de ne. Yani ev mal, ev birakî tene nikare biparêzê. Çi qas bêjî ez quwet im û bihêz im û ez û ez, tu bi tena xwe nikare vê malê biparêzê. Tu û birayê xwe ne hevdestî hev bigirin de ev mal bimîne û berdewam bê avakirî ji ber tu bi tanî ziman jî. Gur tijî ne dora me. Hemû dixwazin ev vê malê talan bikin û bixwin û herifînin. Ji em ji ber wan hêvî dikin ku bi çavê biratiyê hemû lev meyzênin û bi tenê rihê kurdayetiyê vê diyalogê bikin da ser bikeve. Baş e em ê dîsa herin ser vê mijareke dî jî hinekî ser vê ew ê here. Mamosta Rêzan hinek pirs hatin mamostaya Elî Ebas ji min pirsî Rojava weke şepêl ji bo çareserkirina doza Kurdî li Sûrî gelo çi ye û bi çi mîkanîzmê hûn berû vê diçin yanî bi çi mîkanîzmê hûn ê vê armancê pêk bînin, vê mafî pêk bînin? Bi rastî em wek yanî şepêla pêşeroj ya Kurdistana Sûrî ji roja damezrandina şepêlê ji 29 heyva pênca li cem me tiştekî diyar em li pirsa Kurdî dimeyzênin. Îro em dimeyzênin îro yanî beşek ji Kurdistanê li Sûriya ye. Hêjmarek miletê Kurd di Sûrî de dijî. Ew beş hêviya wê ew a ku karibê azad bijî. Ew beş bê guman wê nikaribê ti çareseriyeke siyasî ji rewşa Kurdî Sûrî bi tenê bike bê ku karibê diyalogê bi hemû pêkhatiyê Sûrî re bike. Em di wê bahweriyê de bina, îro pirsa Kurdî Sûrî wê girêdayî bê bi rewşa Sûrî bi tevayî re. Li cem me, li cem me em vê hişkera bi û zelal em dibêjin, pirsa Kurdî wê ti çareserî siyasî jê re tune bê ku em nekevna em û va pêkhatiya em nekevne diyalogê de û em karibin Sûriya ki nû ava bibê û her pêkhatî karibê yanî îtîrafeke destûrî bi wê pêkhatiyê hebê, hişkera bi zelalî dundrê destûra nû ya di Sûrî de. Îro Kurd li ser xaka xwe dijîn. Ji mafê wa ya ku karibin bi hemû rengê şêweyê her miletekî li cîhanê de ku ji xwe re dijî, ji mafê miletê Kurd e yê ku ser xaka xwe dijî, ew jî gê karibê wî mafê xwe biparêzê, wî mafê xwe, wî çarenûsa xwe biparêzê. Ji bo vê yekê jî kê em dibînin Sûriya nû divê Sûriyek ne Sûriyek Sûriyek federal bê. Nema tê qebûlkirin Sûriyek merkezî weke berê çêbibê. Ji ber xelkê Sûrî bi tevayî nema wê qebûl dikin bi rastî. Îro Sûriyek federal gerek a. Sûriya federal ne tê wê watê bi tenê ev ji bo mesela miletê Kurd bi tenê ya. Ev ji bo her kesî Sûrî ya. Em dizanin ew Sûriya merkezî çiqasî asteng û çiqasî zehmetî ji xelkê re tê kirin. Sûriyek diktator, Sûriyek yanî nîzamê wê hişk di aliyê hemû parça ve wê nikaribe bi rastî werê avakirin. Ji ber vê jî kê em hêviya me ew a yanî yek ji wan tiştê ku em tê de difikirin Sûriyek federal. Ji alîkî. Ji aliyê dua Sûriyek dîmoqratî ku her kes karibê cihê xwe tê de bibînê. Her kes karibê karibê ji heqê wî bê bigihê cihê biryarê. Ya sisiya ya ku em jê re yanî giringayiya wê em dibînin Kurd weke pêkhatîk serekî ji mafê wê ya weke pêkhatîk serekî ew jî kê di cihê biryarê kevê. Nema tê qebûlkirin em bi tenê em doza miletê mafê xwe bikin, bi tenê em jî kêl etrafa bin û kes nizanibê em hene ya em tune ne. Divê em di cihê biryarê de bin, em li paytextê bin, em karibin beşdarî hemû pêkhatiyê Sûrî bikin, çarenûsa Sûrî bi tevayî em biparêzin. Ev ji aliyê Sûriyek nû. Ji aliyê dî ve jî em dibînin bi rastî weke Kurdê di Sûrî ji mafê wa ye biryara wa bi destê wa bê. Mafê wa ye kesayetiyeke Kurdê Sûrî hebê. Ji mafê wa ye simbolên Kurdî Sûrî hebin. Yê me têkiliyê me bi hemû parçeyê Kurdistanî re hene û em rêzgirtineke baş hemû hemû re dikin. Em şepêla pêşeroj ji roja yekemîn, ji roja kongrê me yê sisiya me got, yê me em parçek in ji Encûmena Niştimanî Kurdî ya xwe dibînê, parçek ji meşrû'ê netewa Kurdistanî û destê me û têkiliyê me xurt in bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ku îro ew beşekî yanî ew rêveberiya vê projeyê netewî Kurdistanî dike. Yê me em nabînin kêmasiyê ji me re di vê mijarê de. Ev nayê wê wateyê ku em biryara me ne destê me de be, nayê wê wateyê ku em ne serbixwe bin, nayê wê wateyê ew ew bi xwe em barê bira biraderê xwe em bêhtir giran nekin. Têkiliyê me bi Kurdistanê re pir xurt in û tim û tim ew piştgêr in ji me re û em hêvî dikin ew piştgêrî ji me re berdewam bibe û ew karibin kesayetiya me biparêzin û em di wê di wê tê wê watê ku em weke Kurdê Sûrî em karibin bêhtir yanî em Pirsa Kurdî, berjewendiyê miletê Kurd Sûrî de ew in, ew tiştê serekî bin di li cem me û diriya wan nakê re em karibin mafê miletê xwe biparêzin. Baş e spas mamosta Rêzan. Mamosta Rêzan vê dê em bêjin cidabûna nav daxwazên partiya de. Hinek jê daxwaza federaliyê dikin, em bêjin hinek daxwaza otonomî dikin, hinek rêveberiya xweser dikin. Ev em ê çawa be safî kin vê bi dijminê xwe re yanî bi dagirkerê welatê xwe re. Dema em ser mafekî hê em liv nehatine. Daxwaza teva ne yek be, ê çawa be? Yekê bêje na, min federalî nabe, min rêveberî dibe, min otonomî dibe, min zimanê kurdî tenê û tiştek hindik jî bê baş e. Ez xwe biparêzim tenê jî ev jî bimînim sax ev jî baş e. Lê çawa bû? Na ez bawer dikim yanî îro Encûmena Niştimanî Kurdî xwedî proje ye di vê mijarê de û yê me em xwe dibînin parçek ji wê projê. Encûmena Niştimanî Kurdî nerîna wê siyasî ji mafê miletê Kurd di Sûrî de, nerîna wê ji rewşa Sûrî pêşerojê de bi hemrengî diyar e, hişkere ye, na ne tiştekî veşartî dibêjê. Û ez dibêjim jî kê ew projê siyasî yê ku hate pêkanîn di nav me û û PYD yan Partiyê Yekîtiya Niştimanî Kurdî de, ez dibêjim ew projeyê hayî siyasî ew dikeve xizmeta hemû xelkê Kurdê Sûrî de. Ez dibêjim gi bi tenê ew projeyê siyasî em wê projeyê bi kar bênin, yanî ew projekî gelkî hişkere diyar e û çi di mijara Sûrî bi tevayî de, çi di mijara miletê Kurd de û çi di mafê miletê Kurd de ez bawer nakim yanî em Kurd ne ew ew gelek cidabûn di nav me Kurda de nîne ji bo mafê miletê Kurd û ji bo Sûriya. Ez dibêjim belkî yanî tiştin hebin di tefasîla de belkî em li hevdû nekin lê ez bawer dikim di çarçêwaya tevayî de ez bawer dikim projê me projê Kurda ne wilqasî ti asteng di pêşiya wê de nînin. Ez bawer dikim di dema pêş de wextê ku ev diyalog bi ser kevê wê bêhtir tişt wê diyar bibin. Ta niha ew proje belav nebûwa. Lê wextê ew proje belav bibe, projeyê siyasî, te dî em ez dixwazim vê ji xwe bibêjim, yanî di vê diyalogê de çar xal hene, ew çar xal bi hevdû ve girêdayî ne. Projeyê siyasî, lêvegereke siyasî ya kurdî, lêvegereke kurdî, mesela pêşmerge û mesela hevbeşiya rêveberiyê, ew her çar xal bi hev ve girêdayî ne. Ez bawer dikim her çar xal yanî ge em yanî ser her çara li hevdû nekin wê ser xalekê em ê li hevdû nekin bi rastî. Ji ber vê jî kê yanî gava yanî rêkeftin çêbibê wê her çar xal di hundirê wê de bin û ez dibêjim jî kê wê projeyê me yî weke Kurd di pêşeroja Sûrî de gelek diyar e tê de. Baş e spas mamoste. Mamoste Rîzan ev daxwazê hinê ê çawa bi cî bibin? Gelo destûrê de ji kî werine xistin? Ji rejîmê bi çi rengî werine pêk anîn? Li vê dê mesele vê dê ye. Gelek jê te qebûl hebûna te qebûl nakin. Ne tenê federalî. Em ê bînin nemûne Kurdistana Iraqê Başûr. Federalî 2005 de destûrekî Iraqî tev ser hilbijartin û tu zanî çend xal tê de ji bona Kurda û ji bona deverên têk çûyî beriya dem rejîma berê de ser gelek xala tefiqîn û niha jî ew bi rejîm û ew kesên desthilat îtîrafê nev bi destûrê dikin û pêk nayênin û her tim pêlê dikin û her wiha vê diralî jî tenê Kurda qîma xwe pê anî ew jî dixwazin têk bibin. Yani ev tecrübe nabe ku li Sûrî jî biqewime ku em bi dirarî jî qima qîma xwe aniye. Wesa jî ê bi hewalekin erê û erê û heta em destûrê çêkin û heta em parlemanê çêkin û em ê dûvre guftûgo bikin. Yani her di mafê me de dûvdirêj kin. Gelo baş e ez pirsek li vê dî jî dibê mamoste Elî pirsî bû. Nêrîna we ji opozîsyonê jî ev opozîsyon ber û ber şera tê qebûl e yanî dibêje na heta dûvre heta em bibine desthilat heta em piştre em parlemanê me çêbê em li virûnin mafê we em ê guftûgo bikin. Heta hingî ya bêjin erê ya no. Ev hûn vat şa jî vê opozisyonê re we dana standina we ser tekez kiriye garantê çi ne? Bi rastî yanî ji bo vê mijarê ez dixwazim yanî tişt nabêjim. Niha krîza Sûrî ti çareseriyek siyasî heta niha jê re nehatiye kirin. Û ta niha jî kê em dizanin Sûriya îro yanî weke kantonat çar kanton in yanî heta niha kantonek yanî weke jara dibêjin Şîmalî Şerqî Sûriya û kantona yê ku îro Tirk ketinê de yê ku dagirker kirine û kantona yê ku Cebhat Nesra ne û yê dî jî yê rejîmê ne û ev kanton hemû jî ke her yekî ji wa bi rengekî birêveberî tê de tê meşandin. Bi rengê ku ew ji xwe re dibînin munasib. Heta niha krîza Sûrî yanî di pêşerojê tiştek nehatiye diyarkirin wê bi çi rengî çareseriyek jê re werê kirin. Bi tenê ez dizanim yanî ev dewletê ku îro cih digirin di Sûrî heke dewletê Emrîkî bin, Rûsî bin yan jî kê Tirk bin yan Îranî bin yan her çi kesê ku îro cihê xwe di Sûrî de digirê heta niha li hevdû nekirine çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re werê kirin. Yanî her yekî ji wa bi rengê li gor xizmeta bercewendiyê xwe îdara vê ezmê dike, yanî rêveberiya vê krîza henakê dike. Lê ez dibêjim yanî rewşa Sûrî wê wê tiştek navê wê Sûriya nebê ku çareseriyeke bi tevayî Sûriyê re newê kirin û ew çareseriya siyasî wê tê de bê guman yanî em ê Kurd parçekî ser esasî bin, parçekî serekî bin di vê danûstandinê de, di avakirina Sûriya nû de. Yanî ez dibêjim yanî îro pirs ne bi tenê li cem opozisyonê ye yan li cem rejîmê ye. Ji ber em îro Kurd pêkhatîk serekî ne. Pêkhatîk me berê gelek yanî qelenê vê nakê daye di şoreşa Sûrî de. Ez ne di wê bahweriyê de me, ez ne di wê bahweriyê de me ebeden ge yanî çareseriyek siyasî bi tevayî Sûrî re newê kirin. Ku rewşa kurdî bi tenê çareserî jê re werê kirin. Ji ber vê nakê ez dibêjim gava wan dewleta li hevdû kir ji bo çareserkirina Sûrî bêguman wê kurd jî kê wê li ser masa diyalogê wê hazir bin wê yanî heka bi vê şêweyê niha bê Wê gelek astengî cem me hebin. Lê gava em bi xwe wek Kurd li hev dû bikin û em pevre karibin yanî lêvegerekê Kurdî wextê ku çê bibê û projekî me yî siyasî hebê û pêşmergê me hebin yanî leşkerê me hebin û em bihêz bin, em ê karibin cihekî mezin di masê de jî bigirin. Û hingî em ê karibin bêhtirîn xwedî rol bin di Sûriya nû de. Lê bi vê şêweyê niha ku em jev de yanî ji alîkî ve opozîsyon şerê me dike û ji alîkî ve em xwe bi xwe şerê hevdû dikin, ji alîkî ve yanî PYD me dixe zindana de û ji alîkî ve me dikuje û ji alîkî ve me yanî ev na vî vî şêweyê em nikarin tiştekî bikin bi rastî. Em ê ne xwedî rol bin di Sûriya nû de. Lê gava em li hevdû bikin û em karibin tiştekî em xwedî proje bin, em ê xwedî rol jî bin. Lê ew bi du tişta wek me got girêdayî ye. Girêdayî ye bi çareseriya siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re, girêdayî ye bi encama vê diyaloga ku niha em dikin. Ev hemû bi wê ve girêdayî bê, lê mafê miletê Kurd ez ne ma di wê bahweriyê de me Sûriya ji Sûriya werê bê ku Kurd yanî ez bawer nakim Sûriyak ava bibê ku mafê miletê Kurd tê tine bê. Belê spas mamoste. Mamoste Rêzan bi rastî pirsê me gelek hene lê her pirsê temaşevanan jî ji me re gelek giring in û em dixwazin pirsê wa jî hinekî bersiv bidin. Mamoste Qasim Ezedîn dibêje Mamosta Rêzan te behsa federaliyê kir, yanî daxwaza we yek jê ye, gelo ev federaliyê cografî be yan siyasî be? Bi rastî yanî cidabûna wa gelek e, yanî niha di nav her du mefhûma de yanî federaliya siyasî û federaliya cografî gelek yanî di nav wa de ferq heye. Yanî yê me em. Yanî wextê gava em werin em bi xwe, em weke Kurd em dixwazin federaliyek siyasî çêbibe. Federaliya siyasî tê wê watê no her parçek yanî her herêmek yê ku ji heqê wa bê ku federalî federaliyê ji xwe re karê xwe bikin, ji heqê wa ye hingî hikûmetek wa hebe, ji heqê wa ye berlemanekî wa hebe, ji heqê wa ye medresê wa, dibistanê wa hebin, zimanê wa, heta yanî yanî asayîşê wa hebin, her yekî yanî weke dewleteke piçûçka. Niha îro em nimûne em bibêjin di Almanya de, Almanya de federaliya Almanya federalîk siyasî ye. Îro 15 hikûmet îro di Almanya de hene. 15 dewlet di hundirê Almanya de hene. Çiwa bi hev ve girê didê perlemanê Almanî yanî yê yanî yê mezin ew bi hev ve girê didê. Lê hikûmeta her parçekî ji va parça ew azad e çi dibînê munasib di xizmeta parçê xwe de karê vê bikê. Lê wê hemû jî kê çi hemû wa girê didê navê wê Almanya wa bi hev ve girê didê bi tenê di sefareta de di wezareta derve de nikarin bibine şirîk yanî wê Almanya sefaret sefîrê wa hemû yek bin ya dî jî kê wê di meselê wezara dîfa jî wê ne bi hev ve bê. Lê wekî dî ev bi şeklekî dî heta ez dixwazim vê bibêjim heta niha li Almanya em dizanin yanî di federaliya wê siyasî de li Almanya heta eydê wan ne bi hev re ne. Niha her wîlayetekî karê ji xwe re medresê xwe, dibistanê xwe ji xwe re li gor xwe eyar bike, kengî bigire, kengî veke, kengî heta di meselê minhaca de ne wek hev difikirin. Dizanî? Ji ber vê jî kê ez yanî yê me em bêhtir em yanî mêldar in ku federaliya Sûrî federalîk siyasî bê. Ji ber yanî wê bêhtir xelk bibin alîkar ku welatekî qewîn ava bikin. Îro Almanya dewleteke gelek qewîn e. Tevlû nû 15 hikûmet Almanya de hene. Ji ber vê jî ke yanî na nayê wê watê gava Sûriyek federalî bê yanî wê zeîf bê. Na ebeden. Sûriyek ji ber wê her kes bibînê ku her parçekî ji van herêmê ku tê de dijî wê bixwaze wê hikûmeta xwe qewîn bike, bêhtir nêzîkî xelkê bibe, bêhtir arîkar bê bi xelkê re, problemê xelkê hel bike. Yanî ne meqûl e niha îro di Sûrî de yek bixwaze, yek bixwaze meselen muelimekî di medresê li li Girziyaretê Ebasa wê çê Şamê heta ku îcaza îcaza salekê ji xwe re bistênê meselen. Tişkî ne meqûl e yanî. Yan herê Hesekê. Çima yê wilo çêbibe? Yanî ji ber vî tiştê hanakê wextê ku em doza federaliyek siyasî dikin, em doz dikin ku ev ku ev ne ji bo Kurda ye jî tenê ha, ji bo her kesî Sûrî ye. Her kes karibê bigihê cihê biryarê, her kes karibê bi rengê ku ew di xizmeta parçê xwe bike, di xizmeta wî welatî bi tevayî dike. Ew jî tê yanî em weke Kurd jî kê, îro herêmê me başqe ne, rast e yanî belkî ne xur û Kurd bin, lê diyar e herêmê me. Lê tev li wilo jî kê yanî niha tiştê ku niha dibê di hundirê Efrînê de û di hundirê Serêkaniyê de û ev karê ku cidabûna ku di nav va bajaran de çêdibe, ev gelkî bandorek xirab li me li parçeyê Kurdistana Sûrî dike. Dihêlê ku yanî weke mesela nimûne ez dixwazim bêjim Efrîn yanî herêmek xur û Kurd bûn. Serê 95% Kurd bûn. Karîbûn yanî bibe weke nimûne yanî hikûmeteke Kurdistanî serf karîbû li wê derê çêbibe di wê herêmê de. Lê niha ev rewş tê guhertin. Rewşek gelek zehmet di wê dê de çêdibe. Ev guhertinê demografî yê ku îro li Efrînê çêdibin yan Serêkaniyê çêdibin yan heta di hundirê Cezîrê me de yanî Cezîrê de wextê gava ev hejmara mezin ji xelkê ku hatine wir û ev xelkê Kurd yê ku penaber bûne lê Yanî em hêviya me ew a, hêviya me ew a em federalîk siyasî lê di îtîrafek destûrî bi miletê hiqûqê hebûne yanî bi mafê miletê Kurd hebê û em bi xwe yanî tişta gelkî giring ya ku ez yanî ez dixwazim ew bibê di Sûrî de Sûriya di aliyê hilbijartinê Sûriya hemû yek daîre bê. Yanî çi kesê Kurd li Şamê bê heta Dêrikê ew karibê nûnerê xwe ji berlemanê yanî berlemanê Sûrî bi tevayî re karibê bihilbijêrê. Wê di vê rê de wê bibê sedemek ku Kurd qewîn bin di Sûrî de ne bi tenê Kurd her kesek qewîn bê weke îro di Iraqê çilo Iraqek yanî daîrek bi tenê ye em wilo dixwazin Sûrî jî kê bi vî rê şêweyê bê. Baş e spas te da xuyakirin mamoste ku federalîke siyasî ye daxwaza we her û gelek jî hene dibêjin federaliya cografî ye em Kurd in erdê me başqa ye cuda ye. Ev jî nêrîneke baş e mamoste Rêzan li vê dê temaşevan mamoste Semîr Por Ebdo dibêje çawa yê Sûrî demokratî bê opozisyoneke ne demokrat hebûna gelê Kurd qebûl neke ê çawa bê? Rejîm herê opozîsyon jî hê xerabtir e tu bê demokratiyetê bawerî pê nayênê hebûna me weke Kurd bawerî tune ê çawa bê? Ji xwe ev tiştek gelek zehmet e. Yanî ev jî didê xuyanîkirin çiqasî kûrbûna krîza Sûrî. Yanî çiqasî zehmet e. Yanî bi erebî tê gotin umq el-ezme Sûriyê. Yanî niha Yanî ew kesê ku îro xwe dikin bedîl ji rejîma Beşar Esed re gava ji Beşar Esed xerabtir bin ka wê çilo çêbibe yanî bi rastî jî ki pirseke gelek giring e. Lê yanî murahena me ne li ser vê ye bi rastî. Yanî em ne li ser vê ava dikin. Em li ser ava dikin gava Sûriyek nû Yanî çareseriyek Sûriya bi tevayî re wextê hate kirin, hingî wextê destûrek Sûrî re hate danîn û ew destûra henakê destûrek demokrat bê û ilmanî bê û bikevê xizmeta xelkê Sûrî bi tevayî de, ew ê rengê şêweyê Sûrî ava bikê. Yanî ne niha ne xelk yanî niha yanî ne kes welata çêdikin. Destûr wa welata çêdikê. Destûra wa welata ew dihêlê ku ew welat demokratî bê yan ne demokratî bê. Mamoste Rêzan bes ji kerema te daxî ser evê ser rê tekez kir. Destûra Iraqê ve me got nemûne ye. Destûrek demokrat û jê xweştir û federalî ser lev hatin û tenha pêlê dikin. Destûr ne tiştekî muqedes e li cem va miletê ne demokrat yê bawerî bi Quranê û muqedesata nayên bawerî bi destûrê nakin û pêlê bikin. Mesela di raman û ewê hişê vî gelî de ye. Ne kesin demokrat e, mesela destûr tenê. Lê lê hemû xelkê Sûrî xelkê Sûrî ne hemû vî şêweyê ku em lê dimeyzênin heye na. Yani na ma em jî ma niha em Kurd heta talî wextê ku em bêjin yani Kurd hêviyê me ena ku em karibin welatekî demokrat ava bikin. Ev istibdada ku li herêma Kurdî tê kirin demokratî na? Em vê pirsê dixwazin bikin ji xwe. Ji ber vê yanî em ne bi vê şêweyî tişta em meyzênin. Rast e. Rast e. Niha îro opozîsyon yanî îro yanî çi partiyê siyasî ya çi çarçêweyê siyasî di hundirê Sûrî bi tevayî de zeîf in. Çima zeîf in? Nayê wê watê xelkê Sûrî ne dîmoqrat in. Nayê wê watê xelkê Sûrî naxwazin ku dîmoqratiyet di welatê wa de çêbibe. Lê niha yê ku qelenê yanî yê ku qelenê vê didê bi tenê Kurd in. Yanî îro Ereb nayêne kuştin. Ew ew binpêkirin li welat parçeyê Ereba çênabê qey. Yanî ev tişt ne ji bo Kurdan tenê ye, ji bo hemû xelkê Sûrî ye. Ji ber vê ez dibêjim îro yanî wextê gava Sûriya ne aram e. Sûriya îro dagirker e ji gelek çar dewleta re. Îro Sûrî parçe ye. Îro kesê ku îro hukum dikin li Sûrî kesê xwedî tifing in û ew ne bi tenê bi tifinga xwe hukum dikin, ew kesê ku piştgêr in ji van tifinga re ew in yê ku Sûrî hukum dikin. Ji ber vê jî kê tu dimeyzênê ne kesê siyasî hukum li Sûrî dikin. Gelek cara îtîlaf ji me re dibêjin, divê em nikarin em nikarine van ev kesê leşker yê ku îro di Iraqê di Efrînê de ne ti ti qerara me ser wa tune ye. Zanî û bi rastî jî wisa ye. Nikarin tiştekî bikin di hundirê Efrînê de. Ji ber vê jî kê yê xwediyê tifingê ew dikê. Bezgava Sûriyek çareseriyeke siyasî hate kirin û ti rol ji van kesê yanî ev kesê destê wa di xwîna Sûriya de heye û kesê ku zulm û kuştin di Sûrî de kirine nema xwedî rol bin wê Sûriyak nû ava bibe bê guman yanî çareseriya siyasî ji tevaya Sûrî re em ê em ê jê sûde bigirin wê bikeve xizmeta miletê me de û ji bo yanî yanî ne tişt ne bi tenê tiştê ku di serê me de em ê pêk ênin. Tiştê li ser erdê çi çêdibê? Na ez jî dixwazim. Ez jî dixwazim îro herêmeke Kurdistana Sûrî çêbibê, herêmek cografî bê û başqe bin wek em dixwazin. Bes gelo mumkin e li ser erdê ava bibê di vî şêweyê ku niha em tê de? Em vê pirsê ji xwe bikin. Na em dixwazin. Tiştekî waqiî li Sûrî werê ava kir. Ne tiştekî got yanî ez dixwazim ku ez zanim Kurdistana Sûrî çi ye. Kurdistana Sûrî ji Efrînê, Kobanê yê ku li Cezîrê ez zanim Kurdistan di ku dê ve diçê di ku dê ve tê. Bes gelo yanî em ê karibin bi tena xwe yanî bi vî şêweyê ku niha Sûrî tê re derbas dibe em herêmeke Kurdistanî bi tenê çê bikin? Pirsek gelek mezin e û ev karê ku îro tê kirin gelo wê bikeve xizmeta wê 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 rengê federaliya coxrafî ya ku em dixwazin? Ez jî vê dixwazim û ez hêvî dikim ku bi ser kevê. Spas baş e mamoste daxuyakirina bahaneyê pirsa mamoste Ebdilbaqî Yusuf dîsa dibêje cidabûn çi ye navbeyna şepêla pêşeroja Kurdistana Sûrî û şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriyê? Tedî em vekirîna di bersivê xwe de. Rastî yanî şepêl şepêl şepêlek yek e. Şepêla pêşerojî yanî Kurdî li Sûrî hate damezrandin di 29 heyva pênca de û ma navê wê ew şepêl Di konferansê di dua yê şepêlê ku wextê me li bajarê Hesekê çêkir hingî pêşneyara Şehîd Miş'el ew bû ku em navê bikine Şepêla Pêşerojî Kurdistan Sûriya û hingî ne mumkin bû ji ber ew yanî yanî ew reng rewşa ewlekarî di Sûrî bi tevayî de û zehmetiyê wê nakê ne mumkin bû ku em vî navî li xwe bikin. Piştî şehadeta Miş'el û piştî Miş'el şehîd ket, hinek nakokî ketin hundirê şepêlê de û şepêl parçe bû û yanî yanî ew nakokî gelek bandorek xerab li me hemûka kir. Zanê di wê demê de yanî em man yanî bi navê şepêla kurdî li Sûrî heta kongrê mey sisiya yê ku me li Hewlêr çêkir di sala 2019 de. Di wê demê de me navê xwe kire Şepêla Pêşerojî Kurdistan Sûriya û ew hevalê me yî dî yê ku ji me parçe bûbû navê wa ma wek berê. Zanê. Fe îro yanî me hewldanek baş kir ku em karibin vê yekîtiyê çê bikin di nav xwe û va hevalê xwe de. Heta niha çênebûwa û em hêvî dikin ez di vê di vê programê de ez bangekê didim hevalê xwe yê şepêlê li kû dê bibin bere bibin. Werin em pevre cardî vê şepêlê damezirên û cardî em xurt bikin û cardî em geş bikin û em yekîtiya xwe çê bikin û em kongirekî bi tenê ava bibê, navê wê şepêla pêşeroj bê, şepêla Şehîd Miş'el bê. Yanî em hêviya me di vî warî de vî şêwî ye. Bi rastî yek yanî gelek zehmet e ez bibêjim û ez bi xwe Yanî ez bi xwe hinek berpirsyariyê yanî berpirs im di ber yanî tiştê ku çêbû di hundirê şepêlê de. Ji ber ez hingî jî kê sekreterê şepêlê bûm û di wextê min de ew parçebûn jî çêbû. Min nikarî bi rastî netîca gelek zehmetiyê ku rewşa Sûrî bi tevayî û rewşa Kurdî û piştî şehadeta Miş'el û barê giran û gelek heval em nema weke hevdû fikirîn û bû sedema parçebûnê hemû jî bandorek zirarek li me hemûka kir. Hêviya me ew e û ez cardî wê bangê dikim, yanî xwezî cardî em dilê xwe ji hev dûre vekin û cardî em karibin wê şepêlê pevra em vegerêne wê şêweya berê ya ku me li hevdû kiribû li ser û em gaveke xurt bavêjin. Spas, em jî daxwaz dikin kesên bûne di qet û sê qet bigihine hev bibine yek, çiqas nîzîkayî çêbê bê goman bêhtir kar û xebat tê kirin û rastkirin. Em hêvîdar in weke dilê te çêbê û hemû partiyên Kurdî jî bi vî rengî bin ev kesê şeq bûyî. Min pirsek bû rastî temaşevanek berê kiribû gelo sedem çi ye ev înşîqaqatî tim û tim çê dibin nav partiya de. Ev jî pirsek e. Ji dêla nêzîkê hev bin her çar bin Amerîka bi mezinbûna xwe di partî de ne. Em parçek in em nebûne tiştekê sed û hinek partî û rêxistin hene gelo sedem çi ye yanî ev jî pirsek e gelo avakirina partiyê bi çi rengî ye? Meyarê avakirina yani serê 70% ji partiyê me gelo meyarê ev ê avakirina partiye wa serwa pê tê an nayê? Yani yek hinek jî 10 in 15 ne 20 in gelo bi çi rengî partî têne avakirin çi miqyas e? Rastî yanî mixabin ez vê dixwazim bibêjim yanî yanî wextê ku ez nû ketime partîkê de di sala 80 70 de hingî navê wê Partî Demokratî Yesarî Kurdî fî Sûriye bû. Partiya Demokratî ya Çepê Kurd li Sûrî. 70 80. Pey wê re hingî yanî sê partî hebûn di Sûrî de. Çep hebû û çepeke dî hebû û partî hebû. Pey wê re wextê gava yanî bû hevgirtina gel û îro yanî piştî 40 salî yan 43 sala em bûne 80 partî. Yanî ne bes tenê wilo yanî di destpêka şoreşê de em 15 partî tenê hebûn. 15 partî bûn yê me yanî em neh di di encûmena siyasî de bûn û di partî pêşverû û yekîtî wehdê ew pevre bûn û PYD hebû. Û partiyên din jî hebûn bi rastî hingî lê îro ev hejmara mezin ji partiya bi rastî ez vê dibêjim ti meyara partîbûnê ser geleka nayê avakirin. Ne di aliyê endambûnê de, ne di aliyê projeyê siyasî cida de, ne di aliyê yanî em bibêjin xwedî helwestê wan yan jî kê yanî şêweyê ew rejîma hindir û ew nîzama daxilî partîkê ji xwe re daniya gelo ew bi xwe karê wê nîzama xwe pêk bênê yan na. Yanî bi rastî sedema parçebûna ez di wê baweriyê de ma ku em kar bikin em miletê Kurd bi tevayî kar bikin kar xelas nabe. Lê ku em kar nekin bi rastî yekî tenê jî wî karî bike xilas nabe. Zanî ez di wê baweriyê de ma nakokiyê ku di nav me de û ev yanî jê re tê gotin ev zêdebûna partiya vî vî şêweyî nayê qebûlkirin û ji ti kesî ve nayê qebûlkirin. Ez pêşî ji xwe dest pê bikim yanî ez nabînim ebeden tim muberir heye ji vê hejmara herî mezin ji partiya re. Tim muberir nîna. Yanî îro îro xwezî me bikariya Encûmena Niştimanî Kurdî îro 15 partî tê de ne xwezî me kariba hemû kiriba partîke tenê. Û ew dirist e jî tê bi rast. Partîke tenê biba partîke tenê çi hewce ye ku ev qa partî ne yanî. Û ti ew ka ew nakokiyê siyasî mezin di navbera va partiya de. Îro em dizanin belkî sê teyarê hişkere sê şepêl hene. Ne sê şepêl mefhûmê partiya min ez vê dibêjim. Sê teyar sê yanî nerînê siyasî belkî em karin bin Kurdê Sûrî de hene. Ne 60 nerîn hene. Ti mana faqa nerîna re bi rastî tune ye û ew te'dê li pirsa Kurdî Sûrî dike û ew te'dê li karê siyasî dike heta di karê yanî partiyetê li ber çavê alemê reş dike û ev tiştekî ne baş e bi rastî. Mixabin ev rastî tevgera siyasiya ku Kurdî gelek li vê tiştê bisekinê ku te anî ziwan jî milet xwe dê paş dema va tişa dibînî. Dema ev tevgera herî mezin bi sedê partiyan e û tiştekî dest ve naynin. Bo çê çê roj yeke nû çê yekê du yekê dî. Yani mesele ne pir bûnê. Te anî ziman jî yek tenê karî mafê vî miletî bixwazê û ser bixebitê. Mamoste li vê dê temaşevan Mihemed Ebdê Ebûdara dibêjê ser erdê hêzê leşkerî ew tehekum siyasetê dikin. Tu xwedî hêzî, tu xwedî biryarî. Wekî dî dî tiştek tune ye û diyalog û miniyalog ev tiştê hene hemû ke pêkenîne ti feyda wê nîne. Tu bi xwedî hêzî ser erdê tê xwedî biryara siyasî bî. Çawa dibînî? Bi rastî yanî berî niha jî min got te dît silavin germ bo kak mamoste Mihemed Ebdê Ebûdara dostê min me bêriya te kiriye. Bi rastî ez ê çi bêjim yanî berî niha min got min got yanî partiyên siyasî yanî zeîfbûna wê hat netîca encama vên yanî tiştê ku ser erdê çê dibe. Îro erd kesê ku xwedî hêz û xwedî qewet dibe ew karê li ser erdê cih bigirê. Yê ku te leşkerê wî tune bin û şerê wî tune bin nikarê bi rastî tiştekî bike. Rast e. Yanî hêviya me ew e yanî em yanî çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re newê kirin wê bimênê rewş di van astengiya de û di van zehmetiya de û wê bê çare bê jî bi rastî. Yanî em yanî wextê ku vê diyalogê dikin nayê wê watê no em yanî wê em ê bikevine xizmeta kesekî de. Heta ji me tê em vê diyalogê bi karekî siyasî dikin di xizmeta miletê xwe de yanî. Belê spas mamoste Rêzan, temaşevan mamoste Emar İsmail bêjê ev guhartinên demografî çê dibin rastî em çekî sekin ser ve mêvane vetir ev ya herî giring e ji me re. Dibêje ev tixyira demoneha çêdibe ya demografî di tevayiya Kurdistanê de û taybet li Efrînê çêdibe. Dimînê ev îtiraliya siyasî li vê dê weke slodanek, şiarekî vala û dibêje biryara Kurdî nema destê hêzên siyasî tevgera Kurdî de ne. Bûna mucerred destek û Kurd bi xwe mane bin rehma va kesên terorîst û va îsabata ew ji dêla miletê me tehekum dikin û ajendatê dijminê me pêk tênin û tiştek nema pêşiya hêzên siyasî ji tenê ji gotinên zeîf û dûrî waqi'ê û halê me pir belengaz û perîşan e. Ma ez ê çi bersivê bidim yanî? Nêrîn e, em nêrînê Ew nerîna xwe dibêje, rêzgirtin ji bo wê nerînê û bêguman em jî kê em ê hewldana bikin ku em xwedî helwest bin û em kar bikin û em jî em siyasetê dikin û yek ji wan projeyê ku me daniye pêşiya xwe ev danûstandin e û ev danûstandin jî ez bawer nakim kes dijî wê nakê derdikevê. Yanî ez dibêjim yanî wextê yek diyalogê dike mebesta wî jê ew e karibêk xizmeta miletê xwe bike. Karê siyasî bi vî şêwî ye bi rastî niha tiştê ku Sûrî çêdibe istisna e. Yanî ne tiştekî qaîde ye. Di tiştê di hundirê Sûrî de çêdibe piştî deh sala ji ji şer û kuştin û pevçûn û xerabûnê were wêrankirinê. Yanî ez bawer nakim karekî siyasî di hundirê Sûrî de bi vê şêweyî hesanî bimeşê yanî. Yanî tebîî jî normal e yanî weke kak Mihemed got yanî îro kesê xwedî tifing ew wextê got tifing li ser erdê hebe karê siyasî wir ku dê hebe yanî tifing û siyaset tiştekî ji hev re nabêje bi rastî. Yanî ez ê çilo karibim danûstandinê bi xwediyê tifingê re bikim ka ez û te em diyalog em em diyalogê bikin ka em bigihine ku derê. Em ê bigihine ku derê yanî. Yanî ew tifingê berê wê tifing daye te û dibêje te divêt weke min bikî. Yanî ka di ku dê de ez ê karibim diyalogê yan danûstandinê pê re bikim. Rast e zehmetî gelek hene lê car dî jî kê ez bawer nakim yanî rewşa Sûrî bimênê heta hetayê bi vê şêweyê hene. Bêguman illa divê çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re werê û hêviyê me ew in. Yanî Elmanya, Elmanya piştî 20 sala ji xerabûnê û ji xerakirinê û ji kuştinê û Elmanya bû sê parçe û çar parçe û Elmanya car dî Elmanya hate avakirin û îro xwedî hêz e û hêza belkî yanî ya pênca ya şeşa ye li ser asta cîhanê bi tevayî. Hêviya me awe jî kê em karibin yanî ew çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were kirin û em pev re karibin tiştekî bikin lê ew xwediyê wê tifingê wê cihê wî di Sûrî de nebe bi rastî. Ew kesê ku ew xwîn rijandiye û ew kesê ku xelk kuştiye, ew kesê ku yê bê guneh xistine zindana de û yê kesê ku ev vê guhertinê demografî dike û yê ku bûwe sedem ji penabera xelkê re û yê ku bûwe yanî nema bi tenê rejîma Beşar Esed vê dike. Gelek ev kesê xwedî hêz û kesê xwedî tifing ew bi xwe van kara dikin. Ji ber vê jî kê yanî encamê de wê yanî divê illa çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were kirin. Baş e spas mamosta Rêzan. Em herin mijara xwe dî ser em ê sekin ser enekesê opozisyonê an îtîlafê em ê zên li vê dê gelek jî pirs dîne gotin niha rewş an wed'a Kurd de an enekesê di vê îtîlafê de çi ye piştî em zanin ha demekî nêzîk de hilbijartinên yê îtîlafê yê çêbin gelo heta çi astê enekesê tê de ser bixwe ne ger biryarên Girêdayî doza Kurdî ya piştî tesrîha em bêjin Nesr El Herîrî ku dixwaze Tirk deverên Kurdî dagir kin li Rojhilatê Furatê piştî ev qas întihakat û tawanên têne kirin deverên Kurdî û bi taybet li Efrînê ku guhartinek û jînosaydeke veşartî tê kirin û bêdengiyeke navdewletî heyî têk çûye Efrîne, Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî tiştin têne kirin bi rastî doza Kurdî, mafê Kurdî têk dibin û ev kesên di vê îtîlafê de berdewam tekez dikin ser dixwazin têk herê û ji dijmin dixwazin ku ev tişanê pêk bêne. Gelo hûn weke ene kesê de helwestê we çi ne? Hûn ser biryarê Kurda re hûn serbixwe ne? Hûn çi tesîra we, bandora we ser îtîlafê heye di va tişta de? Weke te anî ziman jî carekî ku protokol li qeba we û îtîlafê de heye ser çend xal ne bi taybet ser Efrînê. Dikarî bê ji me re wê jî behsê bikî. Bêguman yanî di wextê ku Encûmena Niştimanî Kurdî kete îtîlafê de. Projek me siyasî hebû weke Encûmena Niştimanî Kurdî û di hundirê wê pencûmenê de, di hundirê wênakê de yanî îtîrafek bi heqê miletê Kurd di Kurdistana Sûrî de heye. Bi şêweyê ku Kurd dixwazin ne wek bi şêweyê gelkî yanî yanî tiştê ku mumkin bû ku hatiba gotin di wê civatê de. Yanî yanî ez wê baweriyê de ma ew protokolê ku pêşî yê ku çêbû di navbera me û Îtîlafê de wextê gava Encûmena Niştimanî Kurdî der derbasî Îtîlafê bû bi rastî bi tenê ser pirsa Sûriyek nû Sûriyek federal me li hevdû nekiriye. Û ew jî kêma rengek ji rengê tehefuzê ya Encûmena Niştimanî Kurdî li ser Îtîlafê, lê wekî dî ser ji bo pirsa Kurdî û çareserkirina siyasî ji pirsa Kurdî re û ji bo mesela zimanê Kurdî û ji bo mafê miletê Kurd û destûra Sûrî nû me bi hemû renga me li hevdû kiribû. Û me didît wê çaxê de jî kê belkî Îtîlaf ew yanî aliyeka yê go yanî bêhtir îtîrafeke duwelî pê hebû, bêhtir xwedî hêz bû, ew opozîsyonek rengekî demokrat dihate standin dijî rejîma Sûrî bi tevayî bi vî şêweyî bû bi rastî û me yanî hewldan kir yanî Ez dixwazim vê jî bêjim, belkî ew aliyê nav opozîsyonê de yê ku bêhtirîn nerînê xwe bi zelalî ser pirsa kurdî da nasîn û hişkere jî kirin û li wê me em bi mafê miletê kurd re ne û bi amzekirî yanî tiştên amzekirî di nav me wa de hene. Lê yanî bi rastî yanî piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê Tirka ve û ji aliyê van kesê ku van leşker yan jî ke van kesê ku çeteyê ku bi wa re derbas bûn û derbasî Efrînê bûn û karîbûn rolek xerab di hundirê Efrînê de bikin, bi rastî ew nakê hinekî guhertinin mezin yanî hinek gelek nakokî xistine neqeba me û îtîlafê de. Û ew nakokî giha di estekê yanî gelek caran me weke Encûmena Niştimanî Kurdî heta me civatê Îtîlafê me rawestandine. Em hazir nebûne ji ber nerînê siyasî yê Îtîlafê. Di dema dawî de yanî piştî mesela pirsa Efrînê û piştî va binpêkirinê ku îro di Efrînê de dibin û piştî va guhertinê mezin yê demografî di hundirê Efrînê de dibin hingî me yanî civatek bi taybet Me girê da bi Îtîlafê re û me protokolek bi ware amze kiriye li ser sê xala. Yek jê ew binpêkirinê di hundirê Efrînê de werine rawestandin, ya di duwa ew guhertinê demografî werine rawestandin, ya sisiya rê vebê ji penaberê Kurd li hemû devera ku vegerine Efrînê. Mixabin heta vê kêlîkê tiştek ji wa nebûwa. Ne li Efrînê bûwa, ne li Serêkaniyê bûwa û ne li Girê Spî bûwa. Heta niha ew binpêkirin berdewam in û heta niha penaber nevegerihane û heta niha jî kê di dimeyzênê ew guhertinê demografî bi şêwene dî meztir çêdibin. Bi rastî ez dixwazim vê bi zelalî ez bêjim. Tiştê ku îro di hundirê Efrînê de çêdibin, Tiştekî nayê qebûlkirin bi hemû meayîrê însanî û duwelî. Nayê qebûlkirin bi rastî. Yanî me berî kêlîkê jî me got Kurd di Efrînê de serê sedî not, 95 bûn xurû Kurd bûn. Lê niha hejmarek yanî gi 50 sedî Kurd jî ma bê baş e. Gelo ev çima giha vê hestê? Çima bi vî şêweyê çêbû? Rast e. Yanî guhertina yekemîn di Efrînê de, guhertina demografî yekemîn di Efrînê de kir PYD kir. Wextê 100,000 kes ereb anîna herêma Efrînê û ji wan re gotin bi navê insa mirovatiyê û bi navê kesayetiya werin cihê xwe li Efrînê bigirin û em birayê hev in û em ê karibin welatekî nû ava bikin û em birayê gelan in. Pey wê re ku Efrîn piştî ku kete destê piştî hate dagirkirin ji aliyê Tirka û ji aliyê wan leşkerê bi ser Tirka ve ew ew dest pê bû binpêkirinê gelek xirab. Yanî ez dixwazim vê bibêjim îro tiştê di Efrînê de çêdibin nayê qebûlkirin. Îro bi hezarê bi hezarê mustewtenata di hundirê Efrînê de çêdibin. Tişta herî xerab gelek ji wan mustewtenatê ku îro têne avakirin bi piştgêriyek madî ji aliyê Îmarat û ji aliyê Xelîc ve û ev tiştekî gelek zehmet e û xirab e. Îro destê xwe didêne ser emlakê xelkê. Îro bajar in nimûzecî çê dibin di navbera Tirkiya û neqeba herêmên Efrînê de. Îro karek di hundirê Efrînê de tê kirin, hewldanin têne kirin ku pirsa kurdî di hundirê Efrînê de neba bimînê. Pirsa kurdî nemînê. Îro zarokê piçûçik ji bedêla ku bielimne mûsîqa û bielimne xwendinê wa teelimêne xwendina Quranê. Ev tiştin yanî bi rastî tiştin matemayî em dimînin. Tu zanî? Û ev demografî herî mezin çêdibin. Yê me em bi carekê re em ne razî ne ji van siyaseta û em ne razî ne ji van binpêkirinê ku dibin û van guhertinê demografî di hundirê Efrînê de dibin. Lê bêguman em ê bimênin yanî em ê şerê van bikin û em ê karibin jî kê van kara bi çi şêweyî Niha em çi şêweyê em ê karibin rawestênin? Gelo niha em ji îtîlafê derkevin û her kesekî ji me herê malê xwe û em ê karibin pê ku em bizanibin wê bikevê xizmeta miletê Kurd de bawer bikin em ê bikin û em li pêşiya kongirekî ne. Encûmena Niştimanî Kurdî pêşiya kongirê xwe îşara ye û ew kongir wê li dar kevê û di wî kongirî de hemû ev pirs wê werina wê danûstandin ser çê bibê. Gelo em berdewam bikin tê de baş e, em jê derkevin baş e, ka em çilo bikin, em çilo karin pê xizmeta miletê xwe bikin. Ev e şêweya serekî ya ku em tê de difikirin. Îro Encûmena Niştimanî Kurdî hişkere nerîna xwe diyar kir ji helwesta Nesr El Herîrî wextê ku xwest ji Tirka derbasî wan herêmên Kurdî bibe û dagirker bike. Me hişkere got ev ne nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî ye û ev ne nerîna em dibîn nerîneke kesayetî ye û ev danûstandin bê nav mer nehatiye kirin. Em parçek in îro ji îtîlafê. Çi şêweyî ev tesrîhat têne dan. Ne bi tenê me Kurda me red kir û me qebûl nekir ev tesrîh, heta gelek qism parçekî mezin ji Ereba jî kê qebûl nekirin û dîtin ne tiştekî rast e ev tiştê got çêdibê. Ji ber vê nakê yanî gelek cara tê gotin Ino ev şêweyê binpêkirinê ku di hundirê Efrînê de yê ku têne kirin, gelo ev şêwa wê bikeve xizmeta Sûriya de, Sûriya nû? Em ne di wê bahweriyê de me. Ebeden em ne di wê bahweriyê de bikeve xizmeta Sûriya nû de. Ev tiştê ku li hundirê Efrînê çêdibin, bi rastî ez ê dixwazim vê melûmê ji we re bêjim, îro min xwendiye. Gelek ji van leşkerên ku îro di Efrînê de ev kesê ku îro ser Tirka têne hesêbkirin, ji Kurda re dibêjin, Tirk ji me re dibêjin ku Tirk ji me dixwazin ku em tiştekî Kurdî nehêlin. Tirk ji van xortê Kurda re dibêjin ne ji me ba niha Ereba hûn xilas kiribûn. Zanî? Mixabin. Mixabin yanî helwesta Encûmena Niştimanî Kurdî diyar e ji vê meselê. Em yanî çi tiştê ku di Efrînê de çêdibe em red dikin û ji roja yekemîn de daxuyaniyê me me gotiye Tirk dagirker in û me gotiye ev tiştê ku di Efrînê de çêdibe nakeve xizmeta Sûriya de û nakeve xizmeta pêkhatiyê Sûrî de. Yê ku dikeve xizmeta wî de bêhtir cidabûnê di qeba va mukewînata de çêdike va pêkhatiya de çêdike. Baş e, spas. Mamosta Rêzan, Doktor Hekîm Beşar ne wila dibêje. Ew dibêje ku tiştên li Efrînê diqewimin ne bi vê ecêba mezin e û tiştekî wilo tune ye weke tê xuyakirin. Erê tiştên çê dibin lê ema ne bi vê ecêba tê kirin. Weke em dizanin ku tişta hatî kirin kes nayê nasewirêne çi rengî tê kirin. Cînosayid ku ne kevir û ne beşer û ne dar û ne bar tiştek nefilîtiye ji Hemzat û Enzat û va kesên diz û tunderew. Tiştek neberdane yanî namûsa Kurda gihiştine Lîbya de derxistine. Yanî ez nizanim şervanên Kurd ku li ser Baxoz sekinîne, li çayê Kurdistanê nêçîra kewa û xezala dikin û Ebû Emşa nêçîra namûsa Kurda dike dişêne Lîbya. Heta kengî yanî ji va re bi ew bin. Heta niha jî te anî ziman ku ev Nisrê Herî serokê Îtîlafê vî rengî dibêjî û her wiha Birîna wa bi vî rengî difikirin yê di îtîlafê de. Bi çi rengî hûn vare din û dostêne yanî gelek ji miletê me de mîna ecêmayî. Ta çi ev çi siyaset e yek eşkere neyartiya te dike, eşkere dixwazî tenebûna te dike. Te pê re emze kiriye û îtîraf pê neke û tiştek bi destî ve nayê. Yani Nesrê Herî wisa dibêje nikarê. Biryarekî dijî va Ebû Emşat û Hemzat û Enzata bistêne yanî tiştekî wê dê de pêk bênin biryara wî. Yani gelek jî ji vê hereka siyasî tevgera siyasî xwe dine paş yani ev çi rengî qebûl dikin namûsa me çû, erda me çû, axa me çû, dîroka me diçê, hebûna me diçê. Hê em vare din û distênin û hê em ber û hêvî ne û hê em siyasetê dikin. Ev pirsek e mamoste. Bi rastî yanî ez ê çi bêjim yanî niha ne bi tenê yanî ez yanî heta siba em li ser binpêkirinê ku îro di Efrînê de û ew diziya ku di hundirê Efrînê de çêdibe û ew mafê mirova çilo tê pê pêlêkirin di hundirê Efrînê de û bi kesine tê revandin û çilo xaniyê xelkê digirin û çilo malê xelkê talan dikin ev hemû jî kê yanî ne veşartîne û tewsîqkirîne û diyar in yanî. Tişta yanî dibin yanî gelek cara gelek cara îro ew yanî ew tiştên tarîxî, tiştên dîrokî, tiştên eserî asar di hundirê Efrînê de nehiştin kak Mistefa. Û ew asar bi hezara yanî naxwazin tiştekî kurdayetî di hundirê Efrînê de bimînê. Tiştekî kurdayetiyê naxwazin di hundirê Efrînê de bimînê. Ji ber jê re kar dikin. Ez jî kê ez wek te dibêjim. Ez dibêjim meseln ez di îtîlafê de me. Em Encûmena Niştimanî Kurdî di îtîlafê de bin. Gereka em pêşmerge îro li Kurdistana li bal Efrînê bana. Ewan Kurd îro pêşmerge pêşmerge Encûmena Niştimanî Kurdî ne û em parçek in ji îtîlafê. Gereka pêşmergê me di hundirê Efrînê de bana û gereka pêşmergê me miletê Kurd biparastana û nehiştibana ku ev ev kiryarê mezin yê ku di hundirê Efrînê de çêdibin gereka çêbûbana. Ev pirsek e. Ya diduwa ya diduwa tiştê yanî yanî heta niha heta niha îtîlaf bîrûweke wê di hundirê Efrînê de tune ye. Yanî nûnertiyeke îtîlafê di hundirê Efrînê de nîna û ne Serêkaniyê de hene. Zanî? Yanî ez dixwazim bêjim kes nikarê bandora xwe li hundirê Efrînê bike bi tenê kesê go xwedî leşker ew in yê go xwedî bandor in, ew in yê xwedî biryar in û ew in yê go van kiryara dikin û ew in yê go ne bêyî tirka dikin. Tirk vê meselê xweşik zanin û dibînin, bi çavê xwe dibînin. Her yekî li ser şêweyê ku wenha tê dîtin bi vê rê wehna dimeşê. Min got, ez vê dibêjim, yanî em li pêşiya qonaxekê ne, em li pêşiya kongirekî ne weka Encûmena Niştimanî Kurdî û bêguman ev wê tê de werê behskirin û munaqeşekirin. Em jî karê siyasî dikin. Em nizanin ka em ê bi çi şêweyî karibin xelkê xwe biparêzin, em ê bi çi şêweyî karibin van xelka vegerênin. Nerînin hene di nav me de. Nerîn hene dibêjin inu ka çima em bîrwê xwe navekin di hundirê Efrînê de, çima em naçin hundirê Efrînê weke partî ku em karibin bêhtir rê bidine xelkê ku em bibin yanî ji xelkê re bêjin werin em ê em ê karibin bi rolekê bilîzin. Nerîn bi vê şêweyî jî têne gotin û nerîn din jî hene dibêjin em ne yanî em nikarin şer'eneyekê şer'iyetekê bidine vê dagirkirinê yan jî ji me re ez hişkere vê dibêjim wek şepêle pêşerojî Kurdistan Sûriya ez vê dibêjim bercewendiyê miletê Kurd xelkê miletê Kurd em çilo karin biparêzin ev ji me re giring e. Em çilo karibin miletê xwe biparêzin ev giring e. Yê min metirsî nema bi tenê ji guhertinê demografî ew tenê ne. Îro metirsîn xelkê Kurdaxê, xelkê Efrînê hêdî hêdî nerîna xwe li ser me diguherin. Nema dibînin yanî çima yanî em me pişta xwe daye wa. Em ji vê ditirsihin. Sibe nema bahweriya wa bi me werî ku em karibin tiştekî ji wa re bikin. Divê Yanî bi rastî û ev yanî ez vê dibêjim, divê ku em karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin. Divê ku em karibin xizmetekê ji miletê xwe re bikin. Bi çi şêweyî ez vê nizanim. Em karibin diriya Emrîka re, diriya Umum Mutehîdê re, diriya Tirka, bi çi şêweyî em karibin ku miletê xwe biparêzin ev ji me re giring e. Yanî planên ku îro di hundirê Efrînê dibin planên herî mezin in. Rast e. Yanî ha em bibêjin, em vê hişkere bidibêjin. Yanî sedema derbasbûna Efrînê em zanin çilo Efrîn çêbû, bi çi şêweyî çêbû, kê Efrîn teslîm kir. Em hemû vê dizanin û bi çi şêweyî giha wê asta ku niha gihayê de û çima çêbû. Ev hemû ji me re diyar e. Bes bêguman ev tiştê ku çêdibê di hundirê Efrînê de û tiştê Serêkaniyê de bi rastî nema tê qebûlkirin. Serêkaniyê de nahêlin nahêlin Kurd erdê xwe biçinin. Qebûl dikin Ereb biçinin. Ne ev tenê tiştin çê dibin. Îro, îro tiştin binbêkirinek hundirê Cezîrê de dibin. Li Dirbêsiyê, li Dirbêsiyê, bajarê Dirbêsiyê ma ma ew jî kê îtîlaf di hundirê Dirbêsiyê de ye. Ma ew çete li hundirê Dirbêsiyê ne. Ma ne PYD di hundirê Dirbêsiyê de ye. Sînor vekirina, sînor vekirine Tirk, Ereba derbas dikin, Kurd jî kê pera didina wana kê û ew jî derbasî Tirkî dibin. Ma gelo ka ev dikeve xizmeta kê de? Ez dixwazim vê bibêjim, yanî îro tiştin yanî planin gelkî mezin dijî Kurda tê kirin. Îro ji alîkî ve rejîma, ji alîkî ve Tirk e, ji alîkî ve opozîsyon nikarê bi erkê xwe, erkê xwe yê Sûriyatî nikarê pê rabê. Na ji opozîsyonê tê xwestin yanî Kurda biparêzê. Ji wa tê xwestin mafê Kurdî biparêzê, ji wa tê xwestin ku bêhtir karibe va pêkhatiya nêzîkî hevdû bike, ne cidabûnê di nav wa de çêbike. Ev yanî ev barin yanî rewşa Sûrî bi rastî rojek istisnaî tê re em derbas dibin. Em vê dibêjin, em karê siyasî em ê bikin û em ê berdewam bin di karê xwe de û ez yanî ev qa danûstandin di kongirê me de, di kongirê Encûmena Niştimanî Kurdî de wê were nekirin. Biryar wê çi were, bi çi şêweyê were standin bi rastî ez vê nizanim. Ji ber niha biryar li cem me heye, çênabe kes herê Efrînê. Ji nûnerê me yê di hundirê Îtîlafê de yê got di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî di hundirê Îtîlafê de. Ji ber ti biryar nîne. Heta ku ew protokolê ku me bi wan re amze kiriye ku newê çareseriyek jê re newê kirin û ew jî çênebûye heta niha. Heta niha penaber nevegerhane. Yanî ev tiştekî gelekî zehmet di hundirê Efrînê de çêdibe bi rastî. Ne bi tenê di hundirê Efrînê de, li hemû Kurdistana Sûrî de yanî planin gelekî xerab têne kirin. Hêviyê me ew in wextê ku ez diyaloga siyasî dikim, ez ne dibêjim tîbîniyê min li ser PYD'ê û ne dibêjim ez razî me ji siyasetê PYD'ê ye ne ev a. Li cem min nerîna min wek şepêla pêşeroj ji PYD'ê zelal e û diyar kiriye û xuya ye em çol hevdû dimeyzênin. Lê wextê gava em doza diyalogê dikin û em doza ku em karibin birêkeftinekê em bigihinê de, mebest jê ew em karibin miletê xwe biparêzin. Ji vî warî de em tên karê siyasî dikin. Baş e mamoste Rêzan, spas. Mamoste Ebdirezaq Hisên li vê dê dixwaze bizanibe weke şepêl helwesta we çi ye ji daxuyaniyên Doktor Ebdulhekîm Beşar derbarê Efrînê de. Rastî ev nakeve xizmeta dijmin de yani gelek jê dijmin gotin ew xwe jî dibêjin tekez dikin va dixtor ji we va kesekî ji we dibêje tiştek li Efrînê tune û em tiştê wilo xirab wesla nîn weke tesewirên xelk û talan kirin û wêran kirin û cenosayd. Yani ev gotinê wî kirine di xizmeta xwe de gelo geleke yani kesên siyasetmedarê Kurd ne baş bisekin ser gotinê xwe heqê va kesa de. Ya pirsa Musa Abdurrezzaq. Rastî ez nizam ez ê çi bersivê bidim. Yanî îro Doktor Hekîm nûnerê Encûmenê ye di hundirê Îtîlafê de û naibê serokê Îtîlafê ye û giring e. Yanî ez di wê baweriyê de me ew tiştê ku Encûmena Niştimanî Kurdî li wê siyasetê gerek e bimeşê. Ewî çilo gotiye ew berpirsê gotinê xwe ye. û ew yanî netaicê wê wan tesrîhatê xwe ew ê bidê. Ez ne berpirsê yanî ez ewî ewî çilo gotiye bi çi şêweyî gotiye ew berpirs e di ber wa gotinê xwe de û ew karê yanî di wan bersivê xwe bersivê bidê. Ez ne nikarim tiştekî ez ser vê bibêjim û ew hevalê wî hene û partiya wî heye û partiya wî jî heye û encûmen jî hene ez bêguman wê yanî danostandin ser va gotina werê kirin bi çi şêweyî wê çareseriyek jê re werê kirin ez vê nizanim bi rastî ji ber yanî Dektor Dektor Hekîm ne yekî kesayetiyek îro berpirseke di hundirê Encûmena Nişt yanî naibê Îtîlafê ye û ew nêrînê xwe yê siyasî bê guman gereka li gor siyaseta Encûmena Niştimanî Kurdî bide yanî fa ew ew berpirsa di ber gotinê xwe de. Baş e spas mamoste Rêzan. Mamoste li vê de em herin dîsa ser pirsekî hûn weke şepêl an weke enekesê hevdîtinê we bi kesên layên dî derveyî îtîlafê hene layên yanî muaredê opozisyonê. Ji ber em weke dizanin îtîlaf qels bû gelek piştevanî jê re nema weke berê li aliyên dî hene ji opozisyonê ew jî xwe didine pêş û gelek jê pişte aliyên navdewletî piştevaniya we dikin. Têkiliyê we danûstandinê we va kesare hene? Weke ENKS û Şepêl. Bi rastî te dît yanî Encûmena Niştimanî Kurdî ciz'eke şey'a tefawudî û ew yanî encûmen wek laşek di hundirê hey'a tefawudî de ne weke weke nûnerê îtîlafê ye û em di lijna destûrî de ne jî kê weke Encûmena Niştimanî Kurdî di komîta destûrê de û têkilî hene yanî ne ma têkilî bi tenê di hundirê îtîlafê de hene. Yê me jî wek şepêla pêşeroj têkiliyê me baş in bi gelek partiyê derveyî îtîlafê ne û ew bêhtirên yê ku em dibînin nêzîkî helwesta me ne. Yê ku wek me raman dikin, wek me difikirin, Sûriyek nû difikirin, Sûriyek dîmoqrat difikirin, Sûriyek xelkê wênakê ew yanî xelkê Sûrî bi tevayî ew biryara xwe bidin, Sûriya ku xwe nû ava bikin, Sûriya ji bo her kesî bê ne ji bo kesekî tenê bê. Mafê miletê Kurd Kurdistana Sûrî de wek Kurdistana Sûrî lê dinerin. Li cem me têkiliyê me bi partîna re hene û me daxuyanîn jî pev re derxistina weke yanî şepêla muwatenê, teyar el muwatenê heye, Hizbi Cemhûrî heye, li cem me grûpa Newat heye, yanî yê em gelkî em xwe dibînin gelkî nêzîkî wan e û danostandinê me berdewam in di nav me wa de û em belkî partîn piçûçik bin lê têkiliyê me baş in û helwestê wan ji bo pirsa kurdî jî gelek baş in û ew bi xwe jî kê gelek têbîniyê wan hene heke li ser îtîlafê bê û ser tiştê ku di Efrînê de çêdibe û me daxuyanîn hevbeş derxistina bi van partiya re li ser Efrînê bi xwe ser bin va binpêkirinê di hundirê Efrînê de me daxuyanî pev re derxistina. Û heta ew yanî helwesta wa li ser tesrîha Nesr El Herîrî heta ew bi xwe jî ji wê nakê ne razî bûn û nerîna xwe zelal kirina. Ne ew tenê gelek yanî yanî teyarê erebî yanî muarada opozisyona erebî nerîna xwe ji wê Nesr El Herîrî dan û ew nakê gotin te îro te tu nûnerê Tirkayî tu ne nûnerê xelkê Sûrî. Feyê me bi rastî ew têkilî hene bi rastî û hêviya me ew têkilî jî kê xurttir jî bibin ne ew tenê yanî em hêviya me kongreke Sûrî bi tevahî çêbibe û her kes cihê xwe tê de bibînê û şêwekî nû ji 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 yanî hevbendîk nû werê avakirin di Sûrî de ku ev hevbendî bikeve xizmeta Sûriya bi tevahî de ne bikeve xizmeta parçekî ji Sûrî de yan ecindatê dewleteke yê ku di di herêmê de. Spas mamosta ev jî dikeve gotina te dikeve bersiva mamosta Noran Xorşîd pirsî no hebûna hene kesê di îtîlafê de we disekinênê nahêlin tu karî bikin wek hûn disewirên hebûna we tê de hûn hiştine hêzên paş de yani te feyde we dê tune ye wê rastiya herî baş ew hûn weka gotî te anî ziman hûn kesên nû re kesên opozisyoneke nû Rengekî nû xwe bidê xuyakirin, xwe ji îtîlafê bikişênin û kesên ti feyda deh sala de ti guhartin nekirin civakê de, bê gumanê pêş ve rojê jî nikarin tiştekî bikin ne ku opozisyoneke nû bin. Rêzgirtin, ji hemû nerînê siyasiyê ku têne gortin em rêzgirtinê ji war dikin. Hemû jî dilêşê miletê xwe ne, her yekî ku li vir diştexilê bê guman dilêşê miletê xwe ye û nerîneke wî siyasî ye û ji heqê wî ye, ji mafê wî ye ku va nerînê xwe bibêje. Ma çima wê nebêje yanî Yê me em azad in her yekî bi çê şêweyî karibê nerînê xwe bêjê, ew li gor wî dikevê xizmeta miletê Kurd e û em jî wek siyasî bêguman yanî em jî hisabatin me jî hene di siyasetê de û di karê siyasî de em hêvî dikin ku em pevre karibin di wan yanî em bi xwe jî kê divê em li nerîna miletê xwe û li nerîna nivîskarê xwe û siyaset nerîna wan nuxebê çandî û qanûnî asayî divê em li wa guhdar bikin bi rastî em karibin fêdeyê jî nerînê wa bikin. Baş e me dirêj kir mamoste wextê te ji vekilî gelek tune bê em dixwazin te weke hûn weke şepêl hûn çawa pêşeroja Kurdistana Sûrî û Sûrî bi giştî pêşerojê de gor guhartinên navdewletî di deverê de çêdibin. Bi rastî yanî hatina Biden ez bawer dikim belkî gavek îje baş bû. Îro yanî nerînek baş bû Amerîkî ji Sûrî re. Û ev civata dawî ya ku yanî li Îtalya çêbû Civatek bêhtir yanî helwesta Emrîkî bi van dewletê ku civat bi ware girtibûn ji bo dijî DAIŞ'ê û dewletê ku bêhtir yê ku yanî xwedî helwest in di Sûrî de civatek jî bi ware girê dabû. Di wan de yanî çend tiştin serekî hatin ser masê. Ji wan tiştê însanî, jinsê mirovatî hatibû gotin û divê ev dergeh dergehê werine vekirin û xizmeta xelkê Sûrî aramî di Sûrî de werê çêkirin û ew şer di Sûrî de nema yanî êdî bes e şer nema çê bê di hundirê Sûrî de û alîkariya xelkê Sûrî divê werê kirin heta dawî. Û ev yanî tiştekî gelek giring e. Ya siya tişta giring tê de ino krîza Sûrî wê ti çareseriya siyasî jê re newê kirin bêyî ku ew biryara Civata Navnetewî ya ku tê gotin di 2254 ew bi tenê yanî giring e çareserî ew tenê rêya riya çareserkirinê ye di hundirê Sûrî de. Û ji bo komîta destûrî jî divê li hevdu rûnin û karibin pevra tiştekî nû ava bikin. Ev hemû helwesta Amerîkiya bû û xuya dike jî weke belkî planek wa jî hebe di vê mijarê de û wê dextê jî li Rûsa bike ji bo wê meyzênê ka Rûs wê karibin van dergehê mirovatî vebê di hundirê Sûrî de yan na. Lê ez wê di baweriyê de me yanî rejîm piştî hilbijartina xwe, piştî hinekî bêhtir bêhna wê hate ber wê, ez bawer dikim ne bi hesanî rejîm wê xwe bide ber danûstandinê êdî nû bi opozîsyonê re û bi komîta destûrî re, ez ne bi wê baweriyê de me vebin. Wê yanî ez dibêjim ta niha Tiştekî li pêşerojeke nêzîk ne diyar e rewşa Sûrî wê bi kû de herê. Lê ez dibêjim nehta ta ta hetayê wê ev rewş nemênê wilo. Divê çareseriyeke siyasî werê kirin di hundirê Sûrî de. Û ez dibêjim belkî yanî yanî ev şêweyê niha Sûrî tê de wê bimênê. Ev şêweyê kantona wê bimînî, her kantonek wê bixwaz aramîkê bi şêwekî aramiyê di wa de werê avakirin. Meyzênin di pêşerojê de ev dewlet şiro li hevdû bikin ji bo krîza Sûrî bi tevayî. Lê tişta herî giring yanî yê min ew a, ez dibêjim Emrîkî wextê gava yanî bercewendiyê wê hebin û di di bakurî rojavayê rojhilatî Sûrî de wextê bimênî, û bercewendiyê wê hebin wê hewldaneke baş bike ku levhatinek çêbibe yan jî kê ev diyalog encama diyalogê bi ser keve û bikeve xizmeta Kurda de û ne bi tenê Kurda bikeve xizmeta hemû pêkhatiyê wê herêmê de. Ez dibêjim belkî ge Emrîkî hewldanekê bikin ji vê re wê bikaribin pêk bênin û li cem min du tişt, du zîgnal hebûn, sîgnal hebûn, yek jê îşare hebûn. Îşarek wextê gava Amerîka ew daxwaniya sefareta Amerîkî ya ku divê werê naskirin kujerê Emîn Îsa divê werê nasîn, ev bi xwe yek ji wan sîgnalê baş e ku dext li PYD'ê werê kirin, van întîhakat werine rawestandin û cardî ev danûstandinê di navbera her du aliya de dest pê bibin. Ya di dua jî yanî ew sîgnala di dua yanî ew nama berê niha goya ku balozxanê yanî nûnerê Emrîka yê li Rojavayê Kurdistanê wextê gava de name şiyan û tekez kir divê ev danûstandin cardî dest pê bibê û divê herê sêrî û di demeka yanî pîvan nî de. Ez dibêjim hemû jî kê wê tiştin baş bin ji bo me. Bera em hêviya qut nekin. Yanî karê siyasî piçkî emr wextekî dirêj jê re divê lê sebir divê lê ez ne di wê behweriyê de me yanî wê berdewam bike heta hetayê. Tenê dikare bêjin siyasetmedar ew sihr di cem wan tune karibin çareseriya hemû tiştî bikin. Gor derfetê xwe bawerim kes siyasetmedarê Kurd piraniya wa dilsoz in û dixwazin xizmeta gelê xwe bikin ji dil û canê xwe lê ama Ne hemû tişt dilxwazî çêdibe. Tiştên ji me meztir hene, dewletên mezin hene, ew ê biryar dawî di sêwa de be. Bi rastî gelek pirsê temaşevana hebûn, me dixwest em bersiva wan bidin. Gelek jê tekez dikin ser derketina hinek kesê ji îtîlafê, yani dibêjin rûreşiyek ku heta niha mane tê de, mixabin ev nîrînê wan e. Wekî dî gelek pirs hebûn. Elmuhim em spasiya te dikin mamoste Rêzan. Tu beşdarî civaka me bûyî îro. Weke tu dixwazî tiştekî bêjî ji bona civakên sivîl, bangeke te hebe ji gelê Kurd re tevayî kerem kir. Erê wela bangek min heye yanî ji bo Ewropa û nexasim jî li Elmanya yanî bi rastî civaka sivîl divê karibe xwedî rol bê. Xwedî bandor bê li Almanya de. Yanî hêviya min ew e ez ez yanî ez hêviya serkeftinê ji wer dikim weke civaka sivîl li Ewropa de û ez hêvî dikim jî em piştgêrin jî ji we re ku em karibin yanî em pev re karibin tiştekî bikin di xizmeta miletê Kurd û yan jî kê yanî kesê Kurd îro di Ewropa de. Em çilo karibin bihêlin yanî Yanî xwedî lobîkî qewîn di Ewropa de were lidarxistin û ew lobî xwedî bandor bê ku bihêlê ku ev dewletê Ewropî piştgêriya miletê Kurd û mafê miletê Kurd bikin. Ew jî ne hesan e bi rastî. Wext û karekî gelek mezin ji wa tê xwestin. Ji wa tê xwestin zarokê xwe bêhtir yanî heya wa ji xwendina wa hebê. Xwendin tiştekî serekî bê li cem zarokan. Ji ber tiştê ku îro di Ewropa de ji bo xwendinê heye, em karibin ji xwe re sûde jê bigirin. Her kes, yanî heta kesekî emrî wî 60 sal bê, di Ewropa de karê bixwînê û karê hay ji xwendina xwe hebê û karê yanî gelek derfet li pêşiya kesa hene ku karibê bişuxilê. Tişta ku gelekî kêfa me anî, Di dema dawî de yanî di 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 encama netaicê ku bakalorya yê ku di Almanya derketin min didît yanî gelek kes yanî çil li Berlîn û çil li Nordrhein-Westfalen û çil Münster û çil li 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 Swêd yanî gelek kes derketin ew kesê Kurdê Sûrî yê ku nû hatine Almanya û yê pêşî derdiketin di xwendina xwe de. Bi rastî yanî hest yanî gelek yanî tiştekî helwestek germ cem me çêdikir, hêvîn germ me cem me çêdikirin. Ew jî banga min ji hemû xorta re ew e ku guh bidine xwendinê, hey ji xwendina xwe hebin û xwendinê de pêş kevin û her yekî ji wan yê ku nexwende jî kê karibê li kara bigerê. Nema bim yanî kar in, kar û kar û kar ew bi tenê yekê karibê bihêlê ku em xwedî bandor bin di Ewropa de. Lê ku em li malê xwe rûniştî bin û em hema bi tenê çavê ma li sosyala bê ku pere ji me re werin gelkî zehmet e bi rastî. Ev na nahêlê ku tu xwedî biryar bê di Ewropa de. Nahêlê ku tu xwedî helwest bê di Ewropa de. Tişta hêviyê min ew e xortê me yî Kurd di dema pêş de bêhtir hej destûra va welata hebin û bêhtir hej xwendina xwe hebin û bêhtir guh bidine kar û bêhtir ji tişta herî giring li cem min ew e di Ewropa de, di Almanya de nexasim zimanê kurdî divê hînî wê bibin. Her bajarek ji bajarê Almanya ji mafê kurda ye ku zarokê xwe bişênê dibistanê kurdî. Karibin zimanê kurdî bi şêwe bibin. Ez tişta ku jê dimênim ecêmayî bi rastî. Tirk dewletek wan heye. Yekî tirk tenê nîne di Almanya de ku naçê dibistana tirkî û zimanê tirkî naelimê. Ereb yê ku ji Sûrî hatin vê dewleta hatine hemû jî diçin dielimne zimanê erebî. Û me dibistanê wan bi zimanê erebî hene û diçin dielimne hênî zimanê erebî dibin. Em kurd Bi rastî em gelkî yanî em gelkî zehmetiyê dibînin di fêrkirina zimanê kurdî de. Em bê welat in û em firset derfet dane me bielime zimanê kurdî û em zarokê xwe naşêne va dibistana. Yanî ez zanim yanî ez gelek zehmetiyê ez dibînim bi rastî û ez ez danûstandina min bi gelek mamosta re hene yê ku zimanê kurdî didin û ji me dixwazin ku em piştgêriya wa bikin di zimanê kurdî de lê mixabin yanî nimûne li bajarekî li bajarekî ji van bajara yanî sed pelik hatiye belavkirin îstîmare ji bo yanî fêrkirina zimanê kurdî û dibistana Bi rastî belkî siya yan çara bi tenê qebûl kiriye zarokê we herne dibistanê kurdî. Gelo ma ev ne tiştekî yanî kirêt e? Yanî ez hêvî dikim yanî em alîkar bin bi hev re ku em karibin bêhtir xelkê teşcî bikin ku herin zimanê xwe yê kurdî fêrî wê bibin û karin vê bikin. Fe civaka sivîl û ev rol ne rola civaka sivîl tenê ye, rola me hemû partiya ye ku em xwedî rol bin di vê di vê mijarê de. Yanî em bandoreke baş bikin û em civata û semînara li dar xin li hemû bajarê kurdî de ku em ji wan re bêjin hey ji zimanê xwe hebin û hey ji mafê miletê kurd hebin û gava xwedî helwest bin bi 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 fêrkirina ziman, xwedî helwest bin di dibistana de û jêhatî bin ku hûn karibin xwedî bandor bin. Ne bi tenê. Heta ku bikevine partiyê wan welatan de û di wan partiya de jî kê firset heye ku biryara ku tu bigihê de dikarî bigihê, cihê ku tu bixwazî tu bigihê dikarî bigihê de û em hêvî dikin ku xortê me ser vê kar bikin. Ez bi xwe ez jî kê bi navê xwe, bi navê hevalê xwe spasiya Komîta Ragihandinê di Civaka Sivîl dikim û ez hêviya serkeftinê bo we dikim û ev derfet da me ku em karibin dengê xwe bigihênine miletê xwe û ez hêvî dikim ev ne cara dawî bê, em hêvî dikim ev cara pêşî ya lê carine dî jî hebin em karibin bêhtir pev re biaxivin wek civatî ku em karibin xizmetê ji miletê xwe re bikin û di wî mijarê de ku em karibin karekî bi sûde ji xelkê re bikin. Zor zor spas mamoste Rêzan bi rastî te bi zelalî bersivdan bawerim em hêvîdarê serkeftinê ji we re dikin weke şepêl hêvîdarên serkeftinê ji tevayiya tevgera kurdî re dikin û serkeftî bin miletê me ber û hêviye gelek daxwazî wî hene hêvîdarê gelek tişta ye em gelek bihêvî ne ji va kesên şehreza û zana û siyasetmedarê me ku karibin tiştekî bikin di bi ger mafê miletê kurd de bikin dîsa em spasiya te dikin. Piştdar bûyî û em hêvîdar in pêşerojê de dî jiyana dî jî dibê mêvanê me. Em spasiya tevahiya me temaşevana dikin û em lêborînê ji we dixwazin kesên me pirsê we nedîtî yan me nikarî bersiva teva bidin û heta careke dî temaşevan hêja bimîn xêr û xweşî de û şev baş. Şev baş. Şev baş. Star şev.